Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ameni mpingo. Ameni ana Mulungu. Amen. Mbuye alemekezeke chifukwa cha nthawi yabwino ya mamawa wa masana a tsiku la Sabata, pamene tikulowa mu divine service. Tilole kuti Mulungu atikhalire Mulungu, potithandizira ndi kutiunikira zimene tiyenera kuyendamo ndi kukhalamo. Masana ano tikhala tikuyang'ana buku la chivumbulutso, pamene tikhale tikunena za angelo a Mulungu asanu ndi awiri. Mmodzi wa iwo wachisanu ndi chimodzi amene adapatsidwa mbale ndi kukhutulira pa mtsinje wa Firate, pamene Baibulo limatiwuza kuti madzi ake anaphwa ndipo inakonzeka njira ya mafumu akochokera ndi kutulukira dzuwa. Tikhale tikuona ulosi okwaniritsidwa ku mapeto a nthawi, osayiwala kuti kwa zaka zingapo kumbuyoku azitumiki, kuphatikizapo inenso ndili mmodzi mwa iwo, Ambuye alemekezeke, amene takhala tikunyamula uthenga ochenjeza za zochitika za kumapeto a nthawi yapansi pano, zimene tinkanena ngati ulosi kuti zichitika, ndipo zonse zimene tinali kunena timanena za chimake chenicheni cha chisokonezo. Wina olemba, mneneri wachikazi Ellen White, adanena mawu m'buku lake pa mawu ake akulu, anati great controversy, kapena kuti chisokonekero koma chachikulu kwambiri chakumapeto a nthawi yapansi pano, chimene tili nacho pafupi ndipo chafikadi. Titanena kuti tili kumapeto a nthawi yapansi pano, kulingana zimene Baibulo linanena, kwa iwo amene akutsata Baibulo ndi kukhala mbali ya Mulungu, akhoza kuvomereza kuti amen. Sangatsutse akayang'ana chipwirikiti cha machitachita a dziko lapansi, chosokoneza ndi kuchotsa anthu kukulambira koona, kuapititsa kukulambira kwa chinyengo. Angandivomereze imene mipingo ya choonadi imene idadziyamikira kuti ili bwino ndi kuti idzachita bwino kwambiri mpaka na kumapeto a nthawi, tayiona ikuoneka pakona ino kuti yayamba kubwerera mbuyo ndipo ikutayika ndi kusiya choonadi. Adalipo atumiki, mundivomereza, amene ankalalikira ndi kuphunzitsa zoona za Baibulo lokha, mwaona tsopano akusiya laini yawo ndi kutenga laini ya dziko lapansi, atanyamulanso uthenga ku laini imeneyo, koma osalunjikitsa wanthu kuzoona za ulosi wakutha kwa nthawi, nkualunjikitsa kukutukuka kwa dziko, masamalidwe a zamoyo ndi kuasamalitsa wanthu kwambiri za hygiene, nkuauza wanthu mmene achapire, avalire, amwere zosakaniza, zolimbitsa thupi, za thanzi, ndi kulalikira zambiri koma zomanga dziko lapansi, zomanga Malawi, osati zomanga mpingo wa Mulungu. Mundivomerezana Mulungu kuti tikuyenda kanyengo kamene koko.
Amen. Kotero chifukwa cha alaliki ndi atumiki amene Mulungu anagwa kwa iwo nkumawunikira zochitika za nthawi ya kumapeto, ndipo tsopano amene munayimabe ndi kugwiritsitsa mawu a Mulungu ndi kuyang'ana ndi chidwi, inu ndi ine ndife mboni lero kuti zimene aneneri ndi atumiki ananena tsopano zafika pachimake ndipo tsopano zikuchitika. Tili pa umphawi waukulu m'masiku akumapeto kusakasaka gulu limene likupembedza moona, silikupezeka, likayamba ligweranso mzenje. Tili kusakasaka mpingo umene wasunga mawu a Mulungu ndi umboni wa Yesu, komanso mzimu wa chinenero otambasula zochitika za nyengo tapondayi. Tikusaka osaupeza, pakuti ukangoyambapo koma mastepa awiri yachinayi ukumakhala kuti wamezedwa ngati siboma organization ina yake yalimeza gulu limenelo, ngati si organization ina yake chikhulupiriro china chake chameza gulu limenelo, ngati si chikhulupiriro china chake ndalama yeniyeniyi yalimeza gulu limenelo. Ndipo likumapezeka kuti palibenso osaka choonadiwo akumatuluka gulu lina, kukayamba gulu lina, kukalowa gulu lina, nkukalowanso gulu lina. Lero tili m'masiku amene ena ayiwo akhumudwa posaka choonadichi, tsopano asendera ndi kusenjerezeka m'manyumba, sakupita kuchalichi chilichonse, sakusonkhana ndi gulu lililonse, ali okha m'manyumba paokha, mwamwayi ndaka zawo, mwatsoka okhaso mchipindamo. Palibe akualondola chipinda chimenecho kukapembedza nawo Mulungu woona, chifukwa ana m'nyumba zawo awakana, anawo aponya maso kusaka zofuna za moyo ku dziko, amayiwo aponya maso kufuna zofuna za moyo ku dziko, zansalira mbambo yekha kapena mayi yekha. Ndipo mmakukamu muli mipingo koma ya m'manyumba ya okhumudwa pokasaka choonadi mdziko lapansi, mmene chipembedzo chawo chidawachitira, mmene akula mpingo awo adawayankhira, mmene anzawo odalirika a church elder anzawo adawalankhulira, mmene anawanyozera powayankha, mmene adalalikirira atumiki tsikulo. Zinamkhumudwisa, anapeza kuti sindizo zimene adakaona kukhomo kwawo, zimene adakakumana nawo akupanga, zinapanga ofuna choonadi kutuluka ku gulu limenelo. Ndikunena pano ambiri ayiwo tili balala kusowa ngakhale popita, kutsimikizira kuti tili ku masiku akumapeto a nthawi ya pansi pano. Maulosi ndi uneneri olekanalekana ukuonekera. Bible limatifotokozera ndondomeko zakachetechete za muuni wa mtsogolo, kuti osonkhana lero kuno ku bypass musadzayende pa mdima mpaka mutayang'ana Bible lizakuuzeni, likufotokozereni mwayimapati nanga mukhotere kuti mukafike pa gombe lodala la maitanidwe pa chisiriziro cha chisankho mwasankhachi. Buku la Chivumbuluso lidayesa kuyika ndondomeko zoyenera, mapu oyenera, gaidi yoyenera, kotero kuti olitsata powerenga nadzaza ndi mzimu sayenera kuyenda pa mdima, koma maso awo akuona koposa makompyuta a dziko lapansi. Iwowa akuona koposa maprofesa a dziko lapansi. Maonedwe awo ndi apamwamba, akuyang'ana kwambiri motsatana ndi mzimu wa Mulungu pamodzi ndi Atate, Mwana Khristu Yesu amazungulira nawo pakawuniune ameneyo, kotero kuti sapa mdima
pamachitidwe a zinthu akamayang'ana ndi chidwi ndi kuwerenga momvesera bwino kwambiri buku lotchedwa Bible. Pamene tikufuna kuwerenga buku la chivumbuluso longotithandizira ife kuyenda osati pa mdima ngati ajawa kuti tili pati. Kodi tili pati ana Mulungu? Buku la chivumbuluso chapter number 16. Anaona masomphenya anali Yohane pa chisumbu cha Patimo. Akauniuni amanena kuti zimenezi ziyenera kuti zidachitika chama 98 AD kapena kuti zaka 98 Yesu atapita kumwamba. Iye anali mfumu wosausa uja timaucha kuti Roman Empire umene udayamba chama 4 BC. Tamverani, unali ni mphamvu kutangosakaza ka 4 zokha kuti Yesu abadwe, ndi pamene umachita gathering momentum. Koma nthawi iyi yakuona masomphenya ndi zochitikazi zimaonetsa kuti zidachitika patatha zaka 98 Yesu atapita kale kumwamba. Izi ndi zina mwamboni zidalemba buku limeneli, zidaona masomphenyawa, zimene zidaona ndi maso kumuona Ambuye, zimene zidayenda ndi kugwirana naye chanza, zili ndi umboni wokwanira. Zinalipo zina mwamboni tiziwerengezi, kuona nawo mabala kumene kunadusa misomali yozama yokhomera pa mtanda munthu uyu wotchedwa Yesu, woyenda mayiko awiri kusaka wosochera kuti apezeke. Zinali mboni. Polemba buku limeneli analilemba ndi cholinga chakuti liunikire ngati padzapezeke mtundu umene udzafunebe kuyenda ndi Yesu, usazayende pa mdima. Iye adayima mowerenga kapena kulemba ngati teknoloji ya uzimu. Luso la kumwamba linaonekera mbuku la chivumbuluso pounikisitsa mozama kwambiri kuposa zounikira za dziko lapansi, koma kuunikira iwo amene adzapange chisankho choyenda ndi Mulungu kumapeto a nthawi ya pansi pano. Buku la chivumbuluso ndi mphaso ya mtengo wapatali kumpingo wosiriza wa kumapeto a nthawi ya pansi pano. Buku la chivumbuluso ndi chopereka cha mtengo wapatali chochokera kumwamba kumtundu wopezeka kumapeto a nthawi ya pansi pano, mu m'bado wa makono otchedwa okhotakhota. Buku la chivumbuluso ndi mphaso, ndi muni, ndi tsogolo la iwo amene afuna kukafika kumwamba adziliunika. Buku ili lidamanga khoti lalikulu kwambiri loposa Supreme Court, apilu ya dziko lapansi. Ilili limaposa makhoti akuluakulu a dziko lapansi aku Hague, kumene kuli akaswiri wodziwa kutambasula malamulo a dziko lapansi. Buku ili liposa zonse izi, linayima kuti likaweruze nyengo zimene munthu akayendemo. Sakumva munthu chichewa. Buku la chivumbuluso lilipo kuti likachite judge time, kuti likaweruze nthawi. Ndi kunena pano chiweruzo cha m'bado wa makono chikuchitika m'buku la chivumbuluso, chifukwa mawu mudzapeze kumeneku amayiweruza nthawi imene tikuyendamo. Nthawi iyi ikuweruzidwa mukamaunika ino amene muyenda mdziko lapansi. Ngati mufune kumvera milandu ya pakati pa oyipa ndi anthu abwino, werengani buku la chivumbuluso. Mukapeza kuweruza kolungama, ngati mukafune kudziwa kuti kodi nthawi ya m'bado wokhotakhota ikulandira chiweruzo chanji pabwalo lotchedwa chivumbuluso,
kawerengeni buku la Chivumbulutso. Limachita judge time, limaweruza nthawi, limasanthula nthawi imene tikuyendamo. Kotero kuti inu ndine tinalandira mphatso ya mtengo wapatali kuchoka kumwamba kudzera m'buku la Chivumbulutso, kuti angakhale zimene dziko lapansi silimaziona, zimene zimayezedwa monga mwa dziko, Baibulo limaziyeza mwa uzimu nkuziweruza. Inu mungadziwe pamene muli ngati mudzakakamira buku la Chivumbulutso. Tamverani. Buku limeneli chapter number 16 timawerengamo amodzi mwa masomphenya amene Yohane anaona kuonera akudziwa ndi iyeyo Yohane pamodzi ndi Mulungu. Ife mbiri zimangotiuza anali pa chisumbu, ena amati aya anali atanchotsa ali ndende, ena amati ayi anali mu nyumba ija ya yekha. Zonena ku zopanda nkanthu komwe, panali pa chisumbu kaya munali ndende kaya panali pa khomo pake kaya. Koma chimodzi ndipindule nacho ine m'buku limeneli ndikuti adaunika zochitika za masiku akumapeto. Kotero kuti mabulutu osalowa mkalasi lero ndi ozindikira. Tingakhale ophunzira ndi kuliona mmene dziko likuyendera, mabulutu ngakhale ife tili ndi chidziwitso tsopano. Odala ife zakuonera masomphenyawo khala nazo Yohane. Tamverani. Buku limeneli mchapter cha number 16 anafotokoza za masomphenya angelo wa Mulungu wachisanu ndi chiwiri amene adapasidwa mbale zisanu ndi ziwiri, zimene mbalezo m'masomphenya akuti ankaziona zili zodzaza ndi miliri yoti iponyedwe m'dziko lapansi, ziponyedwe m'dziko lapansi. Tamverani. Dziko lapansi hamanena mtunda, dziko lapansi akunena nyanja, dziko lapansi hakunena ngakhale mulengalenga mpweya ofikirika ndi anthu, dziko lapansi ngakhale pansi pa mapiri, dziko lapansi akunena kokhala wanthu ndi kosakhala wanthu komwe. Yohane anali kuona masomphenya akuti angelowa ali ndi miliri yoti ayiponye ku dziko lapansi. Tamverani. Miliri iyi inasunga phukusi la ndondomeko ndi ndandanda mpaka pamene Yesu adzabwerere. Akamayang'ana mbalezo ndi zochitika mbalezo adalika uniuni oliunikira dziko lapansi kuti mukadzafika pa mbale iyi musakhala kuti mukuyandikira kwenikweni kubwera kwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Tamverani ana Mulungu osanawerenge. Kodi mukukhulupirira kuti tsopano ali pafupi? Ndiyakendeka kuti inde ali pafupi, koma sopa khomo. Wophunzira akane, wosaphunzira akane, wopembeza akane, wosapembeza akane, koma kolingana ndi chopereka cha mtengo wapatali cha buku la Chivumbulutso kudzera m'miliri. Tiwerenge mu chapter number 16 yofotokoza ndondomeko za kubwera kwa Yesu phazi ndi phazi, kumalondola chapter number 16 mpaka namuona ali pa khomo. Inde pa khomo akudza posachedwa mfumu imeneyi. Munthu asalole kupita padera, kupembeza padera, kukhulupirira padera, koma akhulupirire Yesu. Ndi chenjezo ili nsadawerenge, munthu asayerekeze tsopano kuyenda yekha opanda Yesu, akamakasaka ndalama kunjaku, chifukwa tsiku lililonse Yesu ameneyi ali pafupi kudza. Ameni mpingo Mulungu. Amen. Ngati ndifune kukafuna ganyu, si nthawi yopita ndekha, ndi nthawi yofuna ndigwire Yesu, chifukwa Yesu ali pafupi kudza, inde pa khomo. Tamverani.
ameneyu mu chapter number 16 akuyamba kutipasira masomphenya mwa njira yotere. Ndipo ndinamva mawu akulu ochokera ku kachisi akunena kwa mngelo wachisanu ndi chiwiri, mukani sanulirani ku dziko mbale zisanu ndi ziwiri za mkwiyo wa Mulungu. Amakwiya Mulungu ndipo ali ndi mkwiyo. Chimodzi mwa zinthu zimene zasungidwa kumwamba ndi Mulungu ndi mkwiyo. Ngati ali ndi zinthu 10, cha nambala 10 ndi mkwiyo. Ngati adasunga zinthu 50, cha nambala 50 ndi mkwiyo. Kotero kuti aliyense wa ife ayenera kudziwa kuti chimodzi mwa chipangizo chimene chasungidwa ndi namalenga ndi mkwiyo. Palibe kanthu ndisangalale m'dziko limeneli, koma ndikamapita kwakasangalalako ndidzidziwa kuti mwini mtunda ndi nyanja ali ndi mkwiyo umene adzautulutse ku dziko lapansi. Osayiwala inu kuti ngati mumapita ku ntchito mumakhala mukuopa kamkwiyo kochepa ka njala. Ngati mumapita ku ganyu mumakhala mukuopa kamkwiyo kochepa kotchedwa usiwa. Ngati mumafunafuna ndi kumapanga mabizinesi mumakhala mukuopa kamkwiyo kochepa kotchedwa umphawi. Koma atu namalenga ali ndi mkwiyo wodzaza m'dzanja lace. Izi adaziona ndi mboni yokhulupirikayo Yohane, iye amene adapanga chisankho chotuluka mu ulamuliro wa Roma nakhulupirira Yesu. Anazipatula pakati pa alembi ndi afarisi ongodziwa kuyendesa chipembedzo ndi kusunga chilamulo na aziphatika kwa Yesu. Adalondola Yesu mu mzimu ndi m'choonadi. Anali Yohane, anauona mkwiyo m'dzanja la Mulungu. Yohane ali pa chisumbu cha Patimo anaona angelo atanyamula mbale. Munalibe mpunga mbalezo. Mukuyembekezera mbale masana wano, mwina mukhala nyemba muli ndi mwayi, mwina mukhala na ndolo muli ndi mwayi. Ena mbale zanu mukuyembekezera muli nkhuku muli ndi mwayi. Ena mbale zanu mukuyembekezera mutuluka chakudya cha mtengo wapatali ku dziko muliro muli ndi mwayi. Koma tamverani, mzani Yohane adalipa phwando limene kunkatuluka mbale zochokera kumwamba zopasidwa m'dzanja la ngelo, koma mbalezo sizidadzaza ndi nyama. Nkhani yosausa, mbalezo sizidadzaza ndi chisangalalo, munalibe shuga angakhale mayonnaise. Mbale zimenezi zinali za mtengo wapatali zochititsa mantha. Tangu muganizira ni Yohane bwala akadamuonesa imodzi, koma mbale mpaka 7 zonse plamwamwa mkwiyo kauka. Nkhani zosausa makosana. Samasewere ngatate kumwamba akadakhala ndi mwayi Yohane nango nditumizira kuno ku bypass ango ndifotokozera zinkaoneka bwanji mbale zokwiya. Kodi zinali ndi miyendo? Mbale zokwiya zimaoneka bwanji? Kodi zinali zofira? Kodi mbale zimenezi zinali kuoneka motani? Yohane akakhala ni nthawi ina ndimulirira Ambuye mpulumuka akabwera iye. Ndikatamangira pa Yohane makosana chapter number 16 nkati mani nkaoneka bwanji mbale 7 za mkwiyo. Akafotokoze maonekedwe wake. Kale sikumveka mpingo wa Mulungu. Amen. Amen ana Mulungu. Amen. Mbale zimenezi ndizodzaza ndi mkwiyo. Pamene tikuyenda mzisangalalo za dziko lapansi muzikumbukira mudziwe ngati simumadziwa kuli mbale 7 zodzaza ndi mkwiyo. Kaya muli kumpira ukoma mpira muzikumbukira kuti kuli mbale 7 zodzaza ndi mkwiyo.
kodi musangalala ndi zibwenzi ku dziko lapansi ndi chisangalalo cha moyo wa nthawi ya pansi pano. Mukumbukire kuti kuli mbale 7 zodzaza ndi mkwiyo. Kodi numvana pano namu? Amen. Kaya ine nkula galimoto nkamalowa mgalimotomo ndikumbukira kamati nyofu mabampu nuponda matopi kwa wazanzanga madzi ndiziganizira koma pambuyo panyeka uyu kuli mbale 7 zodzaza ndi mkwiyo. Pamberani hangakhale ku nyumba ya chifumu kuli mbale 7 zodzaza ndi mkwiyo. Zimene tsiku lina zidzayenera kutuluka. Zikadzatuluka mbale 7 zodzaza ndi mkwiyo zidzasungunula chimwemwe cha dziko lapansi. Zidzawononga bata la dziko lapansi. Kukoma ndi chikondwerero chanu chidzatha zikadzayamba kusanuka mbale 7 za mkwiyo wa Mulungu. Fo chimwemwechi chili ndipotera. Chisangalalochi chili ndipolekezera pachi. Chidzakhaliti akadzayamba kutsanulira mbali. Amen mpingo. Amen. Zikadzayamba kutsanuka mbali zodzaza koma ndi mkwiyo wa Mulungu. Kulizikumveka zimenezi. Tandiwerengereni mosama bwino verse number 1 ikuti verse number 1 ndipo ndinamva mawu akulu ochokera ku kachisi akunena kwa angelo asanu ndi awiri, mukani ndipo tsanulirani ku dziko mbale zisanu ndi ziwiri za mkwiyo wa Mulungu. Amen. Amen. Mukani ku dziko lapansi. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Mukakafika mdziko lapansilo muzikatsanulira. Amen. Amen. Somano akati kutsanula sikupakula. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. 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 Iniyo ngati muli ndi umphawi, mumbale ya umphawi anangopakulamu. Ndi umene ukukuvuta lero opakula. Akanangoti utsanule mbale yonse ya umphawi ndi kuyitsanula pasopo palibe amene akadakhala nchovala ku dziko lapansi. Amen. Anthu tikadaenda lopyalopya waya mwanza nini. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. Akanangotsanula koma anangopakulako. Koma tangoganizani kuti mbale ya umphawi yongopakulidwa ndi imene yavuta dziko lonse lapansi weka. Lero ena kukanika kuti atseke okala chifukwa umphawi wasosatendere kwambiri koma anangopakulako. Koma pano akutiuza kuti mkwiyo udzachita kutsanulidwa. Ine muli wope tsiku limene mkwiyo udzatsanulidwa. Iwo amene akhala mdziko lapansi nayenda osazindikira kumene akupita. Tili ndi tsiku limene mkwiyo udzatsanulidwa. Mkwiyo wake wa ndani? Wa Mulungu kumwamba. Amen mpingo. Amen. Ya Bible ikutiuza kuti ngelo ameneyu akuti ndinamva mawu akulu ochokera ku kachisi. Amen. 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 Sakumva munthu. Ngati kuli malo amene ana Mulungu tiyenera kuchereza kukhutu kwambiri ndi kukachisi. Kukachisi kudzituluka mawu. Amen. Amen. Mukadzachepesa kachisi sichikutulutsa mawu tulukani chachimene. Kodi zikumveka zimene? Amen. Mukadzachepesa chalichi chayamba ulongosola nthano tulukani chalichi chimenecho. Musakhale menemo mkachisi musituluka cha. Amen. Kodi zikumveka? Amen. Mawu satituluka menemo asamatuluka ndi mawu apulazatwayi. Asituluka mawu aja Mulungu. Amen mpingo. Amen. Jakuti Yohane anamva mawu koma akutuluka kukachisi. Amen mpingo. Amen. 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 Mawu amenewa anatuluka ndi ulamuliro. Akunena
kwa angelo asanu ndi awiri mukani. Amen. Amen. Kodi zikuita kasini? Amen. Ndi mawu aulamuliro amene ankanena kuti mukani. Akunena za angelo. Sotakhala ndi pamenepo. Sitingafike nthawi ya kumapeto ngati angelo sangamuke kukanena za mapulani ndi dongosolo la mkachisi wa kumwamba. Amen mpingo. Amen. Kotera kuti dziko lapansi kwa okhulupirira ayenera kuyendera dongosolo la kachisi ndi kamvekedwe ka mawu akumwamba pakati pa anthu ku dziko lapansi. Amen mpingo. Amen. Pamenepo mpingo upese direction, tidikirire ndani atiuze. Ndangelo atenga mawu akukachisi ndi apita nawo ku dziko lapansi. Amen mpingo. Amen. Nthawi zina tikuona kuchedwa kubwera kwa Ambuye Yesu, koma tikuyiwala kuti kodi ngelo wamuka kuchoka kukachisi kuti akapereke uthenga wabwino. Ayenera kutuluka kaye ngelo m'malo ache kuti akalengeze za dongosolo la kutha kwa nthawi ya pansi pano. Ndi angelo anatuluka mu chapter number 16 atanyamula mbale zisanu ndi ziwiri, ndi anayamba kupita ku dziko lapansi nkumakatsanulira mkwiyo. Amen. Amen. Pali uthenga wa Mulungu umene ngati sungatsanuke ku dziko lapansi, mkwiyo wa Mulungu uchita mopanda chifundo. Amen. Amen. Pasoweka angelo a Mulungu ayende alalikira uthenga wa chiweruzo. Kodi zikumveka izi? Amen. So mukawerenga chapter chonsechi, chapter number 16, ndikutengereni pa verse number 12 pamene tikapeze ngelo wachisanu ndi chimodzi. Amen. Amen. Ndi pamene ndikufuna kuti inu ndine tiyambirepo kuti pasatsogolo la mathedwe a nthawi ya pansi pano nanga chuma cha mtengo wapatali cha buku la chivumbulutso chikundiunikiranji ngati lipati. Amen. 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 Verse number 12. Verse number 12. Ndipo wachisanu ndi chimodzi anatsanulira mbale yace pa mtsinje waukulu Filate. Imani pamenepo kaye. Tamverani. Ndipo wachisanu ndi chimodzi ndani amene? Ngelo. Amen. Amen. Anatsanulira mbale yace pa mtsinje waukulu Filate. Nkhani yosausa kumva kwake. Amen mpingo. Amen. Masomphenya tsopano akufika kumapeto. Akuona masomphenyayo ndi Yohane amene adali mu ulamuliro wa Roma. Amen. Amen. Masiku onse a ufumu wa Roma, mtsinje otchedwa Filate mzache Tigris. Filate adali malire boundary pakati pa maiko akumawa ndi maiko akumadzulo. Boundary inali kumene ufumu wa Roman Empire unkalekezera. Nthawi imeneyi nkuti ufumu wa Roma udatenga pafupi 96% ya maiko a dziko lapansi ali m'manja mwake mfumu wa Roma. Choncho malire ankaoneka kuti ndi mtsinje wa Filate. Izi zili kutitengera kundondomeko yakayendesedwe ka dziko lapansi mundale za dziko komanso mchauzimu cha dziko
chikakhale maso atsogolo la pamene mpingo wa Mulungu ukadzaona mngelo ameneyu akutsanulira mbale yace pa mtsinje wa malirewu, mudzazindikire kuti Yesu ali pafupi kudza ndipo dzikoli libalalika basi. Amen. Amen. Koma pamene mukuganizira zonsezi musatayike. Mbale ya namba 6 sikusiyana ni mbale ina, namonso mu mbale munali mkwiyo. Amen. Amen. Munali mkwiyo. Kotero kuti machitidwe anthawi ya kumapeto potenga ulosi zochitikazi zidzachitika kudzera mu mkwiyo wa Mulungu. Amen. Amen. Mukamadzaona ndege zothamanga kwambiri, koma zidzakhala kuti zikuchitika mu nyengo ya mkwiyo. Amen. Amen. Mudzaona simafoni zapamwamba zakumapeto anthawi zidzatuluka chokongola chokoma zabwino, koma zidzatuluka nthawi ya mkwiyo. Amen. Amen. Tamvera. Mudzaona mitendere idzachuluka kwambiri ku dziko lapansi. Mtenderewu Lucifer adzauponya kuti akaziziritseko mkwiyo, koma ana a Mulungu adzadziwa kuti uwu ndi mkwiyo. Amen. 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 Kodi kholo laphika ndiwo zabwino? Ana ali patatu. Ndiye kholo lingotenga poto yense wa mpunga, poto yense wa nyama, mabotolo wose 5 afata, ndikungompasa mwana mmodzi. Adi ya mwanayo adziwa kuti mchikondi ngatichi ichi chinthu cha ndi mkwiyo. Amen. Amen. Ana Mulungu ngakhale tili kumapeto anthawi yapansi pano tikamaona zokongola tikuzionazi, musapuse zikutuluka kucha kumkwiyo. Amen. Amen. Inu luso lotere lakuti pamene ndayima pano halo msange ndikumandiona kwa Argentina nditendere ina ndikuona kuti umenewu ndicha. Ndipo ngati ana Mulungu simuzindikira kuti makomedwe a zinthu zosangalatsa za dziko lapansi zikutuluka kumkwiyo, ndi pamene musocherere. Amen. Amen. Ana Mulungu. Amen. Ndi pamene dziko lapansi libalalikire, ndi pamene zinthuzi zili kumapeto koma zikutuluka kucha kumkwiyo. Amen. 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 Ana Mulungu. Amen. Ineyo paliba nditsutse, paliba ndipusise, paliba ndinamize. Ndikamaona kutukuka kwa dziko lapansi, kutukuka kokha ana Mulungu, muzidziwa kuti pali mngelo wachisanu ndi chimodzi amene wasanulira mbale yace ku dziko lapansi. Amen. Tamvera. The Bible likuti verse number 12, tiye mbale wanga. Verse 12. Ndipo wachisanu ndi chimodzi anatsanulira mbale yace pa mtsinje waukulu Pilate, ndi madzi ace anaphwa kuti ikonzeke njira ya mafumu ochokera potuluka dzuwa. Amen. Amen. Mpingo wa Mulungu, aneneri, atumiki a dziko lapansi akhala akunena za masiku akumapeto amene tsopano talowa kuchokera mzaka za 1980 ku dziko lapansi. Tinayamba kutokosola zokwaniritsidwa za ulosi umene Yohane anaona pa chisumbu cha Patimo okhuzana ndi mtsinje oyimira boundary otchedwa Firate. Inu lero 2026 muli pati. Amen. Mpingo Mulungu. Amen. Kuchokera 1980 sono mumve pano. Bible likutionesa ngelo
amene wanyamula mbale ndiye mbaleyi $20 kumene akupita nayo ku dziko la Iraki. Simamudziwa Iraki ndi kumene kuli mtsinje wa Euphrates. Amen. Zikumveka kodi? Unayenda kuzungulira uko koma unatenga dera lalikulu kwambiri mdziko la Iraki. Ndipo uwu ndi umodzi mwa mtsinje umene unalembedwa m'bukumu komanso unatengedwa kuti udzakhale chitsanzo cha ulosi ku masiku amapeto, kuti mukadzauona mtsinje umene Ufirate ukuphwa. Amen. Kodi zikumveka zimene? Musazindikire kuti zinthu ziwiri kapena zitatu zichitika. Amen. Kodi zikumveka mpingo? Na kuti muimvese bwino nkhani imeneyi ndiye kuti simungayimve ngati simungapite ku history ya mayiko a dziko lapansi. Amen mpingo wa Mulungu. Amen. Sotamvera. Mtsinje otchedwa Ufirate tikuupeza pa verse number 12 uli m'dziko la Iraki. Paloka dzikoli lakhala senta ya nkhondo yayikulu ku dziko lonse lapansi. Amen. Imene ndi chizindikiro chakumapeto a nthawi ya pansi pano, ndiyo nkhondo yayikulu ya dziko lonse lapansi, imene lerolo ana Mulungu ikikhalire chitsanzo cha chenjezo la kubwera kwa Yesu. Ndiye nkhondo yayikulu ya dziko lonse lapansi. Amen. Kodi zikumveka izi? Zikumveka na Mulungu? Ngati mulibe nkhondo ku Malawi, koma kunja kuno kukuchitika nkhondo ya dziko lonse lapansi imene inayamba mu 1980. Amen. Sakumva munthu kutera kumaso mwa munthu mwabalalika. 1980 nkhondo inali kuti. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Koma tamverani. Mayiko ozungulira mukafika pa verse number 12 ya chapter number 16 akukupasani ngelo amene akuthira mbale yace pa mtsinje. Ndiye mtsinje unayamba kuphwa. Musachite nsanga ndi mtsinjewo, koma muyambe kuchita kaye ndi dziko limene mtsinje wadusako. Amen. Mayiko a Syria iyi amene anachita nkhondo kale na akhala olamulira dziko lonse lapansi, superpower otchedwa America, ndi amene anatumidwa oyamba kukagwedeza legion, dera limene kudzayambire nkhondo ya dziko lonse lapansi. Mufuna simufuna, koma nkhondo ya dziko lonse lapansi iyenera kuyambira ku Middle East. Amen. Kodi zikumveka namu? Tilimoti mpingo inu mukhale pamene pa osatayika mpaka na Bible litiuza kuti tili pati timuona Yesu ali pakuona kuti akubwera. Nkhondo ya dziko lonse lapansi ikuyenera kuchitika ku dziko lapansi, imene ndi zotsatira za mkwiyo wa mumbale number 6. Amen. Kuti kumvana mpingo wa Mulungu. Taona ni chimene Bible likunena. Bible likunena mawu verse number 12 werengani mbale wanga. Verse 12. Ndipo wachisanu ndi chimodzi anatsanulira mbale yace pa mtsinje waukulu Ufirate. Amen. Mpingo wa Mulungu muyambe kumva ichi. Dziko la America ndi superpower wa dziko lapansi mpaka pano ndikunena pano. Amene akutenga mphamvu za dziko lapansi. Tikanena kuti superpower wa dziko lapansi ndiye kuti tikunena olamulira wa dziko
lapansi. Musaiwale kuti ufumu wonse wa dziko lapansi uli m'manja mwa mdierekezi. Amen. Mwa njira ina ndiye kuti America akugwirisidwa ntchito ndi Satana kugwedeza dziko lapansi kuti ayambitse nkhondo ya dziko lonse lapansi. Kodi sikumveka zimene? Ndiye mukamamuona America musizindikira kuti ndi kamwa ya Lucifer. Amen. Ndi manja a Satana, ndi miyendo ya Lucifer. Amen. Imene akuyendesera dziko lapansi. Mtopola uyamba ndi America. Amen. Mumve anamu. Mchaka cha 1980 dziko la America linapita ku Iraki kumene kwadusa mtsinje wa Euphrates kukaliyamba dziko la Iraki. Analigwedeza, analisiya. 1981 ndi pamene zidamveka kwenikweni kuti America akufuna kulanda kapena kugwetsa dziko la Iraki. Tamverani. Mu 1991 anabweranso America kutazizira kusamuyambaso cha Iraki. Tamverani. Mu 2003 kwa America ko kudasachita ulamuliro woti kulamula bambo nkutsalamulaso mwana. Kazi kumveka? Ntchito imene bambo Bush anaikanika yomuyamba Iraki anabwera kuzaimaliza ndi mwana wa Bush. Kodi sikumveka zimene? Padafunika kaye kuti Iraki yopaeka ayambe wagwedezeka. Chimenechi ana Mulungu chinali kukwaniritsidwa kwa ulosi wakupresedwa kwa mtsinje otchedwa cha Euphrates. Amen. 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 Ndibwereze pano. Sidzayamba nkhondo ya dziko lonse lapansi kuyambira ku America. Idzayenera kuyambira ku Middle East. Amen. Amen. Verse number 12. Ndipo wachisanu ndi chimodzi anatsanulira mbale yace pa mtsinje waukulu Firate, ndi madzi ace anaphwa. 12. Kuti ikonzeke njira ya mafumu ochokera potuluka dzuwa. Imani pamene ngeloyu akusanulira madzi ace pa mtsinje wa Firate with a purpose. Amen. Kuti pamene papa pakonzeke njira ya mafumu akotulukira dzuwa. Musaiwale ndanena kuti Euphrates River anali boundary pakati pa kumadzulo ndi mayiko akumadzulo ndakumawa. Malire awo inali cha Firate. Amen. Kodi sikumveka simene? Now payenera kuti pakale msonkha wa mafumu akotulukira dzuwa apeze poti akawolokere, kuti mafumu akumawa akotulukira dzuwa awolokere tsidya lina. Amen. Mpingo. Mukangobwerera pamwano mupeza kuti tsidya ilo ndi kumene kuli Yerusalemu kuja kunabadwira Yesu. Amen. Kodi tikumvana? Tikumvana ana Mulungu? Sikumveka? Sakumva tuchichewa vuto lake. Kodi tikumvana ana Mulungu? Tsidya ilo ndi kuja kunabadwira nda Yesu. Amen. Ndakuti cholinga chosanulira mbale imeneyi akufuna pakonzekecha njira. Sotamverani. Ndakuyambira ni ku history ya ndale pa dziko lapansi zimene America anapanga. Anayamba kaye kukagwedeza Iraki. Tikumvana? Ndi cholinga choti akagwedezeka Iraki chifukwa chani? Iraki ndi anali mkulu wa dera lonseli. Musaiwale kuti kumene kuti ndi ku Babuloni.
Amen. Amen. Kuti kumvana na Mulungu. Amen. Kumene kuso ndikucha? Babulu. Ndikupabulu. Senta yakasakanisa wa milungu yolekana amene ankapanga Babulo, senta yawo ndi yake. Amen. Komwenso kwadusa msinje wa Firati. Ngati ana Mulungu simuyang'ana ndi chidwi pamene papa completely mpingo usochera suona kopita. Ana Mulungu tamvera tili masiku akumapeto amene tikusoweka mzimu wa Mulungu azitipasa chidziwitso chokwanira tikabaona kasokonezeke katiko limene lila pansi. Amen. Sopano ine ndikuti mukamatukula maso anu kutsogolo nkumene mukuyembekezera third world war. Amen. Koma kolingana ndi ulosi inayamba 1981. Ndikudziwa kuti dziko litisi. Amen. Koma kolingana ndi ulosi nkhondo ya dziko lapansi inayamba 1981. Kutera kumene tikuyenda mumu tikuyenda mu materasi a nkhondo ya dziko lacha yosiriza. Mulilondole mpingo wa Mulungu timvanepa. Amen. Mwaiona mbale yasanulira pa mtsinje otchedwa Firati. Iraki akuyenera kuti agwedezeke. Kuti Amerika anamgwedeza mu 2003, 2007 anaphedwa Saddam Hussein. Amen. Zikumveka koda na Mulungu. Akaphedwa Saddam Hussein, tsopano imeneyi inali nthawi imene maiko onse aku Middle East anabalalika, ndipo kapiriyodi kameneka ndikamene kadali ndi maziko a third world war, nkhondo yachitatu ya dziko lonse lapansi. Maziko ake kuduka kwa cheni kuti nkhondo imene iyambe inayamba nyengo iti, inayamba nyengo imene. Tandilondoleni atangophedwa president ameneyi, maiko onse akumawa ku Middle East, maiko onse anabalalika, anayamba kuperekana ukaoka. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Chifukwa kuseri kwa boma la Amerika kunali magulu amene amatchedwa kuti ma Freemason behind. Amen. Amene anayenda limodzi ndi ma Jesuit kuti akachite process foundation ya presa chani Firate, kuti maiko akumawa awoloke akachite kasakaniza ndi madera akumadzulo. Amen. Mpingo. Kodi tikumvana na Mulungu? Tamvera. Egypt anabalalika, anaperekana okaoka kumuchosa president amene analipo kuika wina. Tunisia anaperekana okaoka, Libya anaperekana okaoka, tinaona kufa kwa brother leader Keno Gaddafi. Syria ndi uyu Tanzania. Tamvera, maiko olekana anayamba kubalalika. Koma mundimvesese pano, ulosi umenewu ukuonekera m'buku la Chivumbuluso chapter number 12, chapter number 16 verse number 12, kuti tiumvese chochitika chimenechi chidachitikachi chinathandiza kuti dera limene liligwedezeke. Ndiyeso pano mkumano wa maiko amafumu akumawa unayamba kuchitika. Amen. Tieni verse number 13. Verse number 13. Ndipo ndinaona motuluka mkamwa mwa chinjoka ndi mkamwa mwa chirombo ndi mkamwa mwa mneneri wonyenga mizimu itatu yonyasa ngati achule. Verse 14. Imanikaye pamenepo. Verse number 12
muisamalire kwambiri pamene muzipita ku verse number 13. Amen. Amen. Tikumvana mpingo? Amen. Koma ndikutengereni ku verse number 12 yomweyi ndiye muwerengezo. Verse 12. Ndipo wachisanu ndi chimodzi anatsanulira mbale yace pa mtsinje waukulu Filate, ndi madzi ace anaphwa, kuti ikonzeke njira ya mafumu ochokera potuluka dzuwa. Ndiye taone mafumu amene anayamba kuwoloka pamene Iraki analandidwa mphamvu zake ndi dziko la ku America, kumene kunali kuyamba kupherezera kwa ulosi wakupha kwa mtsinje wotchedwa Filate. Mundimvese lero, musangoyang'ana mtsinjewo ngati mtsinje ayi, koma muone chinthu cha uzimu chakupha kwa Filate. Mwauona pa YouTube unaphadi lero vanthu akhoza kuwoloka ndi miyendo, koma ndikufuna kunena lerochi sindikunena mtsinje owolokekawo, koma pali chinthu cha uzimu ana Mulungu. Ameni mpingo. Amen. Ndiyo Bible likuti inakonzeka njira ya mafumu akotulukira cha dzuwa. Kodi tili limodzi? Amen. Tili limodzi mpingo? Amen. Tili limodzi ana Mulungu? Amen. Ndiye taone mafumu akotulukira dzuwa amene akusonkhana. Musayiwale kuti kumeneku kuli China. Amen mpingo. Amen. Kuli Japan. Kapena ndinene kuti mafumu akotulukira dzuwa mukwadziwa ana Mulungu. Ndiye kuti mukafuna kumvesesa ulosi wakupha kwa mtsinje wa Filate, muyang'ane masuperpower akotulukira dzuwa, majiant akumawa. Amen. Amen. Kulisumveka eti? Ndiye mukayang'ana machitachita amajiant akumawa, akupasani chitunzi cha pamene inu ndine lero tili. Amen. Amen. Number 1, kumene kuli China. Amen. Amen. Kuli Japan, kuli India, kuli Russia. Msungeni padera la Russia. Tikampeza ameneyo mu buku la Ezekiel chapter number 38. Amen mpingo. Amen. Zikumveka eti? Ngati mtsogoleri osonkhanisa mafumu akumawa kuti awoloke mtsinje wotchedwa cha Filate. Filate. Kodi tikumvana namu? Amen. Ameni. Amen. Amen. Titudi Filate wapha ana Mulungu posachedwa. Tiwona nkhondo yaikulu ya dziko lonse lapansi. Ngati si choncho timva kulira kwa lipenga la mkwatulo, kukwangula dongosolo la nthawi yoyamba ya mpingo, kuti ukapumule kudzanja la manja la Atate. Ngati si choncho tili ndi miliri tisausa mdziko. Amen mpingo. Amen. Tamvera, maiko Russia, Japan, India, China, maiko amenewa akusonkhanisa mphamvu zawo pamodzi. Mukana ngati Aye. tikuziwa zimene chitose zoti China, Russia, India, maiko amenewa akusonkhanisa mphamvu zawo paja pamodzi. Chifukwa Baibulo latiuza kuti mkwiyo wa nambala 6 uli mumbale, ndipo mbale imene inasanulidwa anasanulira pa mtsinje wa Filate, kuti kakonzeke njira ya mafumu akotulukira cha akubisa ngati akunena mafumu akotulukira cha dzuwa. Ngati chipembedzo chikuyenda pupuli, mafumu akotulukira dzuwa abwera ndi machitachita awo amene akukhuza chipembedzo m'dziko lapansi. Amen. Chinthu choyambirira, magulu amenewa osonkhanawa akusonkhanisa mphamvu zawo pamodzi. Amen. Amen. Mafumu akotulukira cha Amen mpingo. Amen. Pakadali panopa mpingo wa Mulungu mutsire kunena kuti mafumu akotulukira dzuwa sakupanga okha.
akupanga mothandizidwa. Tiye mbale wanga tiwerenge verse number 13 mupita 14. verse 13. Ndipo ndinaona motuluka mkamwa mwa chirombo ndi mkamwa ndipo ndinaona motuluka mkamwa mwa chinjoka ndi mkamwa mwa chirombo ndi mkamwa mwa mneneri wonyenga mizimu itatu yonyasa ngati achule. 14. Ya imanika pamene. Amen mpingo. Amen. Tili limodzi pamene papingo Amen. mbale yatani apa yaksanulirwa. Mtengeni Yohane inakulu awa ndikachesena unditu. Amen. Amen. Aziona mbale achimwenewa zikusanulidwa pacha pansinje nonse mwaona koma adakali chipenyere mumbale yapita pansinje oti ulipo kuiraki. Amen. Anaona kuti pali zilombo zitatu zili tsidya la umma wako. Amen pi. Kuti kumvana pamene pa zili tsidya la umma wako zinalipo zitatu. Amen. Sikumveka Amen. Yohane wayamba kubalalika chifukwa sikale ndi dzulo waona masomphenya angelo atatu atanyamula socha utenga ungati utatu. Mmawa wache kungocha akuona zinyama zingati zitatu. Wayamba kunjenjemera Yohane nkhani isiyophweka iyayo. Amen pi. Nkhani isiya masewera izi zinyama zitatu. Kwa madzulo ndaona angelo atanyamula utenga utatu against zinyama zingati ndani atalimbe mtima apata kuchita masewera pakala msinje wa magazi. Yesaya chapter number 15. Ivuta nkhani mene. Amen pi. Uku zinyama zingati uku kuli angelo chapter number 14 into chimenecho. Koma tiene ku Yesaya chapter number 15 verse number 9. Verse number 9. Mumvesere ndi chidwi. Pakuti madzi a Dimoni adzala mwazi, pakuti ndidzatengera zina pa Dimoni mkango. Sabano mukangoti demon. Ndiye kuti mukulankhula Chiheberi chimene chikukutanthauzirani kuti damu msinje wa magazi. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Yesaya pamodzi ndi Yohane awiriwa akuona zinthu zozizwa zodabwisa. Uyu akuona Adamu, damu, river of blood, msinje wa magazi. Adamu akumpasaso dzina la mudzi. Adamu ndi kumene akukutchalero ku Jordan. Kodi ndikumvana? So mukanena za Jordan muli ku Middle East. Ndunama kodi ne? Ndikumvana kodi? Kumene akuona Adamu msinje wa magazi ukuyenda. Yohane waona zinyama zitatu zakonzeka kuti ziwoloke, koma siziwoloka zokha kaye ziyamba kusogoza kaye mizimu ndi imene iyambe kuwoloka. Amen. Ye Yohane akuyang'ana ndi chidwi. Kodi zikumveka zimene? Ndisungireni msinje wa Adamu. Amen. Mwausunga mpingo? Mwausunga msinjewo? Usunge. Umene. Tili kumasiku akumapeto mpingo mundasakunamize. Nthawi yatani tsopano? Yatha. Completely yatha. Amene mudakali kuchimo bwera nkoni nthawi yatha. Adamu akuyenda ndi magazi ku Middle East. Kodi ndunama ine mpingo? Mukabwera pa television mumuona Adamu akusokoseka magazi ku Middle East. Amen. Mukakala wa mwilaka za mtoki. Kodi zikumvekana Mungu. Amen.
2007 2006 pamene nkhondo imachitika ku Iraq, ine kuti ndidakali ku chipembedzo cha Satana, ndidakapondamo mmene timakaonerera ndi kukatola nawo mitembo ya wana. Siku lililonse ana 40,000 amafa mu Iraq. As I'm talking, maiko samanena nkhani imeneyo chifukwa anyusi amtengo wapatali ndi America ndi anganene kuti linakayambisa zija timapesa vana magasi. Uyu ndi Yesaya akuyamba kutionesa msinje wa magasi. Msinje wa magasi umene wana Mulungu uyenera kuti uwoloke ukhetsedwe dziko lonse lapansi. Inde Yesaya chapter number 15 verse number 9 hakulunjika ku nkhondo yaikulu ya dziko lonse lapansi. Amen mpingo. Amen. Imene ine muthenga wanga wa lero ndikuwuzani kuti Third World War inayamba. Amen mpingo. Kuchokera nthawi imene Iraq wakhuzidwa, Iraq wamenyedwa ndi America, zikumveka kweli? Dziko lonse lapansi simaiko aku Middle East wokha, koma dziko lonse lapansi anthu akukanika kugwirizana. Kuchokera 2007 chaka ndi chaka kumakhala nkhondo yoopsa dziko lapansi, pena pake malo ena ake. Amen. Kuchokera 2007 pamene Euphrates River anapha, tamverani, migwirizano ikukanika. America weni yakukanika kulamulira ni mphamvu zake paika. Amen. Kodi mundivomera inu kuti maiko ngakhala kwazungu akukanika kugwirizana. Amen. Kodi zikumveka mpingo wa chifukwa Bible likuti ine Yohane ndinaona ngelo wachisanu ndi chimodzi akusanulira mbale yace pa msinje wotchedwa cha Filate. Koma mbaleyi si ya mayonnaise, mbaleyi si ya yogurt, mbaleyi si ya chocolate, mbaleyi ndiyo dzadza ndi mkwiyo wa Mulungu kumwamba. Kotero kuti makalikalytics amene tikwaona mdziko ndizosatira za mkwiyo wa Mulungu kuweruza dziko lapansi, kuligwedeza kuti likasindikire kuti lindi mwini wake. Amene amaswa maufumu ndi kumanga maufumu ndi Mulungu kumwamba. Amene amachosa mtendere ndi kuyika mtendere ndi Mulungu kumwamba. Akagwedeza palibe amene adzamanga chimene chaswedwa ndi Mulungu. Sizipheka United Nations ikusintha ma-secretary generals akateni zili zonse koma kukanika kukazikisa bata ku dziko lapansi. Chimene Mulungu wachiswa palibe munthu amene adzachimanga. Tili kumapeto, Yesu abwera basi, nobody can control kapena kulesa kubwera kwa Yesu mdziko lapansi. Amen mpingo. Yesu akudani nditu akubwera nditu. Amen mpingo. Kodi ana Mulungu kulekeza pamenepo mukutha kuona kumene tikulowera. Hello, takulandirani kuno ku Mabena studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikhulupirira mukuona ana Mulungu. Kodi zikumveka mpingomo? Amen. Yohane wasiona zilombo zitatu. Amen. Koma tsulo waona ngelo anga atatu. Amen. Kodi zikumveka namu? Zikumveka namu? Sakumva muntu sakumva. Yohane ali ndi chithunzithunzi chifukwa iye ndi Yesu nkubadwa oyamba ndi Yohane. Amen. Msaka za dziko lapansi Yohane ndi wankulu, Yesu ndi cha kodi zikumveka. Ndiye analipomwepa pa Matthew chapter number 2 pamene amaona anzeru akumawa angati atatu.
akuoloka cha the same spot pamene waimba Yohane pa anyamatawa anadusa sobati pomwe papa angati atatu. Ana Mulungu muyenera kumvesesa za chimene Bible likufotokozera sitizachoka mdziko limeneli mpaka mutu wathu utatseguka zakudza kwa Yesu. Dziko lapansi silidzayenda pa mdima, omwalira adzamwalira koma atauzidwa atamva. Amen mpi. Amen. Ngati inu ndine tikaonongeka titamva koma so titauzidwa. Amen mpi. Amen. Kuli tikumveka zimenezi. Amen. Ndikuti Yohane mukuyenda zinthu zingati mutu mwake? Zitatu. Amen. Amen. Zinyama zingati? Zitatu. Kuli tikumbana na Mulungu. Anzeru angati? Atatu. Akudusa bati? Amen. Amen. Kuli tikumbeka zimenezi. Amen. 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 Zikumbeka kuli? Dzulo waonanga? Atatu. Angelo atatu angati so? Atatu. Atatu. Amen. Amen. Amen mpi. Amen. Sikare analipompo 3 days Yesu alimma. Amen. Amen. Zonsezi zili mutu mweda mwa Yohane. Nchani chimene chikutsa kutsogolo. Amen mpi. Amen. Kuli zikumveka simene sana Mulungu. Sotambera inu ndine tiyenera kukhala achete kumvesera zimene Mulungu kumwamba watikonzera. Musatayika na Mulungu tikuona ulosi wakutha kwa nthawi yathu ya pansi pano ndi kukwaniritsidwa kwa zochitikazi. Tamverani pang'ono tione zochitika zimene zikusonyezeni kuti mafumu osonkhana akummawa awoloka cha Euphrates River, awoloka Firate. Ndekanena kuti kutsidyako mafumu akummawawa akunena mayiko ngati nda China, India, Russia. Amen. Amen. Mgwirizano umenewu wakhuza Ethiopia ndi chakomweko, Libya chakuti chakomweko, onsewa amenewa aunjikana kumodzi. Amen mpingo. Amen. Kuwoloka cha kuwoloka Firate. Kodi tikumvana na Mulungu? Amen. Tiyambe kuona ndiye mumveishi tonse timadziwa kuti mayiko akummawa kulibe Mulungu. Tikufana Amen. ndi mayiko osopanda Mulungu. momwemwe ndiye kuti Bible likamanena kuti Firate adzapha kuti mafumu akummawa apite pamene pakonzeka njira pa awoloke. Ndiye kuti chimene chikuwoloka chincha chikunja. Zikufeka? Amen. Chikupita seriality kumene kunabalira Mulungu. Amen mpingo. Amen. Tilimozi kodana Mulungu. Amen. Chikunja chikuta Chikuwoloka. chikuwoloka. Zikufeka na Mulungu. Na inuyo mukangokhala ndi ganizo lakuti chikunja chawoloka nthawi yomweyo muyamba kumumva ngati mmene ndikumvera ine Chivumbulutso chapter number 16 verse 12, 13 ndi 14 kuti chikunja chawoloka. Tiyambe ndi China ngati mfumu ya ummawa mtengatenga wa chikunja kumapeto a nthawi tili. Amen. Kodi zimveka Amen. China akumutcha kuti ndi global tech powerhouse, nyumba yaikulu kwambiri ya technology ku dziko lonse lapansi ndinda China. Mafumu akuchanya amenewa tentaone ngati sadaponde Malawi mafumu akummawa kusabweresa luso lomuchosa munthu pa chikhulupiriro cha Mulungu. Amen. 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 Kufika muyeso wakuti munthu mvula alibe nayeso ntchito.
Amen. Amen. When China paeka akukwanira kukhala mvula dziko. Kufika pakuti mulungu muntu dzuwa akupita kopanda loja. When China wapangalache dzuwa loti liunikira dziko lapansi. Kodi likumvana zimene? Bible likuti mafumu akummawa adzata gulu iliri powoloka chapter number 14 tawerenga nakuti bwa. Verse number 14. Pakuti ali mizimu ya ziwanda zakuchita zizindikiro zimene zituluka kunka kwa mafumu. Amen. Werengaso ni mbale wanga. Verse 14. Pakuti ali mizimu ya ziwanda zakuchita zizindikiro. So timvane pa. Chapter number 12. Chikutalika. Chapter number 12. Chapter number 16 verse number 12 tawerenga tonse kuti mafumu akummawa pamene mbale ikutsanulidwa ikukonzeka ndi njira yoti mafumu akummawa aduse. Amen. Amen. Zikumveka ndiye chapter number 13 ndi 14 akuyambapo kutiuza zozizwa zimene Yohana anaona zinyama zingati zitatu. Amen. Amen. Zikumveka Amen. ndiyakuti mkamwa moyamba munali mkamwa mwachinjoka munatuluka mzimu ngati chule. Amen. Basopo zikumveka ngati kuti zinyamazi zinatuma nthupi sizinaoloke nawo. Amen. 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 Zikumveka mwekani mene kumvekera paipulo pamenepa makosanawa adakali kucha ndi akungoponya achule ponya wako. Zikumveka ndi kukamwa kwa njoka kunatuluka chule. Ine paka pano kapene chifika zonto zimene zizimadana chule ndi njoka mmazi kuona kuti zimamvana ukutuluka ndi mzimu ngati chule wapita kubwera kutsidya lino. Amen. Musayesesa masewera ana Mulungu chifukwa chinene chikutuluka ndi mizimu yonyasa ikuchoka kutsidya kambaka kuti boundary yapapa ndiye mizimu ikubwera kumbali ya ana a Mulungu. Basopo tsopano mizimu imeneyi iyamba kuyendayenda pakati pa chipembedzo cha Mulungu kukapanga dilute chilungamo cha Mulungu. Chifukwa uwu ndi msonkhano wa anthu osaopa Mulungu wa mafumu akummawa ukuchitika. Amen mpingo. Amen mpingo. Ndiye inu ana makono a China wewe baba umene ndi mafuna maso anu aone kuti kubwera kwa China ku dziko lapansi ndi kulamulira kwa China dziko lapansi ndi chimodzi mwa kuwoloka kwa mafumu akummawa. Amen mpingo. Amen. Kusabwera ku dziko lapansi. Amen mpingo. Amen. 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 Kodi likumveka ine? Makosana amenewa ma Chinese kwa ndiye eni yake amene akulamulira zigawo monga AI, artificial intelligence. Eni yake ndi amenewa. Mumveke pano ndi amene akulamulira 5G komanso 6G. Amen. Amen. Machina yake ndi amenewa. Ndisanapite patali ndikutengereni AI ndi 5G. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Payoka AI yalenga munthu. Amen mpingo. AI ikukwanisa kumpanga munthu kungotenga mawu okhawa basi. Voice yatu ayi ndikundichambula ineyo mene ndikuonekera basi nkukandiyimika kwina kwake nkumakaoneka kuti ine ndikuyenda nkundiyimika ineyo pa screen ndikulalikira kapena ndikutukwana koma ine ndili kunyumba. AI ikupanga zimenezo. Amen. Ikumantenga munthu mchipinda
ndikukatenga mkazi wa munthu mchipinda nkuaonesa kutuluka palumu koma ili cha AI kodi zikumveka simene tamvera zitukuko izi ndi mkwiyo chifukwa iyiyi ndi mbale nambala 6 yatiberekera mayiko akumawa. Amen. Kuti abwera adzalamulira dziko lapansi. Ndiye tikamamva za mayiko akumawa timuonekaye China tisanabwere kuganga Russia timpeza kutsogoloko. Amen mpingo. Tiri kumapeto anthawi ya pansi pano ana Mulungu. Amen. Amen. Tamvera. Amenewa ndamene akulamulira electronic vehicles magalimoto amagesi sipokhapo akupanga masola iwowa ndamene ayika maloboti ogwira ntchito m'malo mwa munthu madrone maspace chakuti za chizungu koma mumve pano amenewa ndiye amene ali ndi zochitika mogwirizana ndi Satana mdierekezi kuchita zizindikiro ku dziko lacha. Sono ndimveke pano ambiri mukuganiza kuti zizindikiro za ziwandazi amen zikhale mizimuyo kumachita zina zache amen zakuti technology zina ndi zizindikiro za ziwanda mpamene tikusemphana pamene. Amen. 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 Luso likuonekali ndi zizindikiro zozizwa za mdierekezi. Amen. Zikufuna zichite draw attention zikoke chidwi chichoke kwa Mulungu. Ndiye chabweradi wanthu chili mdziko lapansi chachokadi kwa Mulungu. Amen pe. Kodi ndikumveka ine? Ndibwereze. Zonena kuti technology iyi ndi zizindikiro zimene likunena buku la Chivumbulutso chapter number 16 zobwera ndi ziwandazi ambiri sitikudziwa. Amen. Amen. Ena akufuna kuti azione ziwanda basi zikutulusa zikumeresa mtengo panjira basi wapita basi choncho ndisema tikudikira zimene. Amen. Iye aitisa chedwi lusoli laonjeza si lusolo choka kwa Mulungu. Amen. Ndi zizindikiro chifukwa zinthuzi zikuchokera ku mafumu akumawa. Ndiye ku mafumu akumawaku kuli mfumu ya technology imene ndi China. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. Amen. China ndi dziko limene likupanga zinthu modabwisa komanso ndi limene lokalo lakwanitsa kukumba mayenje atali pa nyanja zikulu za dziko lapansi. Amen. Ndi China kupita pakati pa Indian Ocean ndikukakumba cha tsenje. Zikumveka kodi? Kuika bridge pa nyanja ndinda China. Kodi zikumveka zimene zanamo? Amen. Pamenepo mafumu akumawa akudzikokerera mphamvu zolamulira dziko lapansi zimene mothandizidwa ndi ziwanda malinga ndi kuona kwa Yohane akamuna atatu atakhala patsidya pa mtsinje anaona akuwoloka. Amen. Kukasonkhanisa gulu lalikulu ndiye gulu loyamba limene amenewa akupanga kunjaku ndi kusonkhanisa great army. Amen. Kodi zikumveka na Mulungu? Kusonkhanisa gulu lalikulu la asilikali ankhondo. Pano ndikunena pano India ili nawo kale pafupi 36 million. China ndiyo yamba kulengeza kuti ichita recruit asilikali okwana 46 million. Kodi zikumveka zimene zanamo? Amen. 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 Amen.
Kodi mukukumbukira olemba buku la Chivumbuluso chapter number 9 pamene tinayamba kumva nkhani ya gulu lalikulu la asilikali amene ati adzatuluke ku dziko lapansi koma ndi ambiri kwa basi. Amen. Amen. Pafupifupi 200 million asilikali atu amene malingana ndi masomphenya. Amen mpingo. Amen. Koma nimafuna kuti inu ndi ine mpingo wa Mulungu pamene tikuthamangira ku mavesi ozama otere, ndimafuna kuti musatayike pamene tikuyang'ana kaye za kupyesedwa kwa mtsinje wotchedwa cha Filate. mafumu akummawa akuta akuoloka. Sopano mukundikhulupirira kuti mafumu aoloka eti. Amen. Koma ndiyamba kaye ndi China imweyi mwino lero ndilekezera pa China. Amen mpingo. Amen. Kodi sikumveka eti? Sotamvera. Pogwiritsa ntchito zizindikiro, China wakonza pulogalamu imene ikutchedwa kuti Change 6. Tamba ni mwalemba kaima wamini Change 6. Amen. Amen yana Mungu. Change 6. Takala tikunena ana Mulungu kuti atumiki ananenerapo zakutha kwa nthawi ine chama 2020 kufika zaka 5 zomwezi zaposachedwazi. Ndakhala ndikunena za masiku akumapeto za zimene zichitike dziko lapansi. Mafumu akummawa akadzawoloka adzachita grouping, gulu limene lidzatchedwa Change 6 lakonzedwa. Gulu la Change 6 otsogolera ndi China. Amen. Mu Change 6 muli zizindikiro za ziwanda. Tiwerenge chapter number 16 verse number 14 kawiriso. Verse number 14. Pakuti ali mizimu ya ziwanda zakuchita zizindikiro zimene zituluka kunka kwa mafumu a dziko lonse. Mverani. Zituluka kupita kwa mafumu a dziko lonse lapansi kwasonkhanisira. Ndayimira pamenepo tione gawo linalo kowasonkhanisira. Koma ndikufuna zizindikiro ndi zimene zizisonkhanisa maiko. Amen. Kwaika pa gulu cha limodzi. Ndiye ana Mulungu masanano mudziwe kuti kunja kuno tili mu system imodzi imene ikutchedwa kuti Change 6. Amen. Amen. Mu Change 6 ndi mmene mwatuluka digital money system. Amen. Amen mpingo wa Mulungu. Amen. Tili kumapeto sichatinkanena ena nkumata atwaibu munama. Achakuti mukunama tsopano zinthu zichazamba kuchitika. Amen. As I'm talking ndikunena pano mudziwe for your own information. Reserve Bank yasiya kuchita print ndalama. Sakumva munthu. Reserve Bank mu pulogalamu ya Change 6 mission yosogozedwa ndi mafumu akummawa amene buku lanena kuti ukadzangopa mtsinje Filate pasakonzeka njira ndipo mafumu akummawa adzawoloka. Ndiye mwa mafumu akummawawo kuli mfumu yawo imene akuyitcha kuti Global Tech Powerhouse China. Kodi tikumvana ana Mulungu? Imene so ikutsogolera kumeneko kuchita zizindikiro zina ndi zina za ziwanda ku dziko lapansi. Mu pulogalamu yawoyo mu Change 6 muli digital money. Amen pingo. Amen. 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 Kwa saka 5 ngati si 4 koma 3 za tuntu anyamata opanga za ndalama ku dziko lapansi akala akuyenda kupita m'mayiko kukapanga maphunziro akusintha kwa kayendesedwe kachuma.
ananga abale yanga zikulu anga amene mwakhala pano kuno ku bypass tamverani zinthu zili mu change system, changing to the world, osati kwa Mulungu. Amen. Kasikumveka na Mulungu zinthu zikusintha koma kusinthira kulambira Satana. Tamverani kuti akasonkhanise gulu limene lidzachita mpikisano ndi Mulungu, chifukwa mafumu akumawa akusonkhanisa great army akupita ku nkhondo yaikulu ya dziko lonse lacha yotchedwa Armageddon. Kodi ndikumveka ine? Zikumveka koda na Mulungu? So mugulu limeneli la digital money limafuna ninechi simaona ma Airtel money asintha mwalandira ma message apanga upgrade sopano muntu akoza kumalandira ndalama ku Airtel money kuyambira pa 5 million. Ndikunena zona asilandira kuchoka pacha Airtel money 5 million sopano ikoza kulowa mu phone mwanga koma chimake cheni anyamata wawa anaperekako theka la ndalama za mu programu ya digital money kuchokera ku gulupu kapena ku gulu kapena ku bungwe la Change 6 limene president nkhala pa mpando wake ndi China. Mafumu akumawa amene akuchita mwayi chifukwa filate wapha kutibweresera za chilendo kutsidya lino kwabwera za chilendo. Yohane anaona zilombozi zikuolosa mizimu ya chilendo kubwera kutsidya lina. Tsopano dzawoloka dzimbala ngondo kudzalowerera mu zinthu za Mulungu, kubisala ku China, kubisala ku technology, kubisala ku maluso olekanalekana amene ali ku dziko lapansi ziwanda zikuonesa makalikalalytics awo chifukwa Yohane anangogwira kukamwa hakuchiona chirombo choyamba chalavula chule pa chubwe pansinje filate paja pa paolokeka nsinje owoloka ndachule omwe pamaloba papheka makosana pamaloba padaka ndachule omwe kuoloka pamaloba patani apa. Sopano dziko la pansi la pheka ndiye kuphekaku ndikumene tikukucha kuti flexibility technology system. Amen. Human life charter flexible ufulu malais. Amen. Papheka pa dziko la pansi. Sopano muntu ali ndi mtendere AI artificial intelligence ikunthandiza muntu kupanga chimene angawone. Yohane akunguyang'ana ndi chidwi chalavula chinjoka pa. Amen. Mene chawoloka akuyang'ana chirombo chachiwiri valemba mbali akuyang'ana chirombo chachiwiri. Ndipo ndinaona motuluka mkamwa mwa chinjoka ndi mkamwa mwa chirombo musamapukulo. Amen. Ndi mkamwa mwa chirombo. Amen. Yohane akuwanda kaye mabangu akalebo bisika mwina chingamudi echifali ndi mantha ichi chisopano nchirombo. Amen. Sikumveka chilimia ndo inga follow sakumva munthu chilimia ndo inga follow chaima pamenepo ndekuti chimenechi ndi superpower chagwiriza mphamvu za dziko lonse lapansi chikungolankhula mmene chikufunira. Kachatuma Donald Trump chione mmene chichitire, kaya chatuma dola mmene chichitire, chaponda nini ndo inga. Yohane akuyang'ana aliko manyamata musamale kwambiri ngakhale mukupanga zimenezi chifukwa ineyo kumbuyoku ndindangelanga atatu pasopu tikana
koma ndikudziwa kuti pamene tizikakumana ndi mizimu itatu ndi zinyama zitatu, ndikudziwa kuti pamenepo 15:9 Yesaya pakakhala mtsinje wa magazi. Amen. Musakayikayi. Akamatuluka angelo atatu ukapanga against ndi zinyama zingatizi zitatuzi, payenera kukhala mtsinje wa magazi. Ndakonzeka ndilimbana naso, koma zotsatira zake ndi mtsinje wa magazi. Kodi mwauona mtsinje ulikudza? Yesaya chapter number 9 verse 15 verse number 9. Kukutsika mtsinje wa nkhondo yaikulu ya dziko lonse lapansi, imene itiibuke pa zifukwa ziwiri. Number 1, ndale. Number 2, chikhulupiriro cha pa Mulungu. Chifukwa awawa asilikali akusonkhana ndi mafumu akummawawa, akuasonkhanisira kumalo amodzi kumene akachita nkhondo yaikulu ya dziko lonse lapansi. Kodi zikumvekana Mulungu? Simaziona zinyama pa zatuluka. Tamvera China ameneyo mukabwera ku digital money ndibwerese. Sopano nthawi itaiti nkangonena, koma lero upite ku Reserve Bank mukafusa bwana, mukaopa ophekerako ndi president, mukamfuse president akuza ndikuti zona mmene ndikulowamo ataletsa kale kupanga cha ndalama, achakwera kubalalika kuja ntani analataletsa kale kupanga ndalama, adachita mwayi mbakiri. Ife tafika mu nthawi yakuti makwacha aletsa kuta. Kodi ngati aletsa kupulinta makwacha chikuchitika ncha? Mwafusa anyamata onse amene ali ndi maakaunti ku banki, akuluakulu mabwana amene ali ndi maakaunti ku banki, ayamba kuwauza kuti akhoza kutumiza. Muiziwa njira ija timatumizira ku nyumba, mwiziwa yapa foni, njira imeneyo inali ndi limiti. Sama kulolani kutumiza ndalama pa foni paja sopitilira 5 million. Nena zona mungatumiza muli ku nyumba pa foni 5 million. Panopa achita extend bar yafika paja uli nyumba mwako papana 5 million pa. Atwa ibu nao account ya Airtel Money akadiyo ngwingwi 5 million. Kodi mukuyasaniza masewera? System ija ya digital money sopano ya yamba. Kodi sikumveka simini? Amen. Amen. Makwachawa amene akusungulirawa ndi omwewa amene anapulintidwa kale. Panopa sakutaniso sakupulintanso. Dziko limve pikupita tafika chifukwa chikuchitika zimenezi. Chivumbuluso chapter number 16, Yohane pangelo wachisanu ndi chimodzi ananyamula mbale yodzadza ndi mkwiyo wa kumwamba, ndi akuti adatsanulira pa mtsinje otchedwa Filate, ndipo cholinga chinali chakuti Filateyo aphwe kuti pakonzeke njira ya mafumu akotulukira dzuwa awoloke. Powoloka amenewa verse number 14 hakuti anyamula zizindikiro za ziwanda. Digital money is a sign of demonic system in the world. Sindidziwa nkani yakuti ndi madalira Airtel Money sandivuta zinthu. Ndikuyenera kubwerera kuchire waya kukadia terere mamawa masana madzulo ana chance atsegula mimba nterere, chifukwa ndikutuluka tsopano pa system ya Airtel Money. Ndichokapo
nulolera kuchire ngati ndikufa nkafera kumeneko nsanga ndi Yobu akuti mpaka kufa ine sindidzataya ungwiro wanga. Ndi nthawi yakuti abambo anyamule ungwiro wakupepesa Mulungu munsimu ndi choonadi akasunzike koma ndi choonadicho mpaka kufa ine sinditaya ungwiro wanga. Ndi masystem ochokera ku mafumu akummawa chifukwa Euphrates adapla. Tsopano chipembedzo chakapangisa nawo Leicester masystem a digital man kutere kuza chikumi sikungotumizidwa munthu ali kwa Argentina wachirandi kodi sikumveka simezi. Amen. Akarembera mu mpingo osiriza anakasintisa masignature ndikukakonzesa maakaunti ku banki. Akarembera mu mpingo ucho umachedwa wa choonadi mpingo osiriza walowa nawo mu global system ya ziwanda. Takanani tandikaneni simunalowe simunakasinthe maakaunti kuti dzita muleka kulandira chakhumi mpingo uyenda. Chimene mwapanga ncha kulimbikisa kuti asibusa onse akhale ndi ma iPhone kuti akhale pa digital line. Amen. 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 Bible kuti anasanulira mbale yache pa mtsinje otchedwa cha Pilate. Ndipo njira inakonzeka mafumu ochokera kotulukira dzuwa awoloka fotse atipeza kumpingo wa chiusimbi, atipeza ku 70 day ya mtanda, atipeza ya ngero 5, atipeza ya ngero 10. Kili mu system zomwezo ndani akapulumuke pamene utenga ukulalikidwa. Bible kuti chapter number 18 cha chivumbuluso, tulukani mmenemo anthu anga ndi utenga watulukani. Ndani alimbe mtima kutulukanane limodzi mu system zobwera ni mafumu akummawa nda asilalika nsanga ndinu wakonzeka kwadi kutuluka limodzi mu system samafumu akotulukira dzuwa. Tiyekana pamenepo chifukwa nsanga sala nanga zikhala bwa manyumba 1,100,000 1,500,000 rent ukulipira ndi mpingo 1.5 atuluka. Mafuta atengaku kwani zikuveka isi zikuveka kwani isi nulendoka pachika kaya tsopano chifukwa pa filling station atafuna kadi nditangaku mapeto wake tu kupachika basi ngatikala bwa kwani zikuveka zimene. Amen. Nditani zimenezi ndipachike ndichite bwa ndikhala ndikuyenda kupita kumtunda wa msinje wa Adimoni kapena kuti damu msinje wa magazi. Ndiwerengereni verse number 9 ya chapter number 15 cha Yesaya. Anio sausa. Pakuti madzi a Dimoni adzala mwazi, pakuti ndidzatengera zina pa Dimoni mkango pa iye amene anapulumuka ku Moabu ndi pa otsala a mdziko. Tamverani, pakuti msinje pa Dimoni ndi madzi koma ndi odzadza ndi magazi. Mpingo wa Mulungu chifukwa cha izi akatundu okhulupirira
sakulowa nawo mu system zobwera ndi mafumu akotulukira dzuwa. Pamenepo mukuzichosa mu system za mtendere, za ufa, za makeke, za mayonizi, za jamu, mukukazilowesa ku Adimoni, kumtunda kwa Jorodani, kumene mukayamba kuyenda pamozi ndi chisunso cha dziko lapansi. Magazi pamalawi, magazi kudziko lapansi. Kwa iwo amene adzapitirira kugwira choonadichi, tikusendera kundima na Mulungu. Siko wala tikupita kwa, tikusendera kundima. Amen, mpingo wa Mulungu. Amen. Amen, mpingo wa Mulungu. Tamumvere ndi China. Mu change 6 muli system yosausa kwambiri imene akuitcha kuti agriculture system. Mafumu akotulukira dzuwa, akutenga ulimi kulanda kwa okhulupirira kuti tsopano ziwanda. Sakumva munthu. Tantibwererani ku buku la Chivumbulutso chapter number 16 kuti pakhale kumveka kwabwinobwino. Utsingo werenga uyambire 12 verse number 12. Eya. Ndipo wachisanu ndi chimodzi anatsanulira mbale yace pa mtsinje waukulu Filate, ndi madzi yace anaphwa, kuti ikonzeke njira ya mafumu ochokera potuluka dzuwa. 13. Ndipo ndinaona motuluka mkamwa mwa chinjoka, ndi mkamwa mwa chirombo, ndi mkamwa mwa mneneri wonyenga, mizimu itatu yonyansa ngati achule. 14. Pakuti ali mizimu ya ziwanda yakuchita sizobisa so yayi, sizobisa ya. Mukadzaona teknoloji kachakeche ndi mizimu ya ziwanda yochita zozizwa kudziko lacha. Inuyo pozigwira zichiteni handle with care, zomadziwa kuti inetu ndine munthu otembenuka mtima, osanzitayilira ferere mu teknoloji. Lina ndi luso lochokera ku ziwanda limene likuyenda pa mtunda wa chikhulupiriro, kuti akakuchosani ku chikhulupiriro chokhulupirira Mulungu. Makosana amenewa mu pologalamu yawo ya change 6 achita plant agriculture system in order to change the ordinary system. Imena na Mulungu timagwirisa ntchito kuti tidye. Iwo aisinta. Amen. Iwo aida aisinta. Choyamba anakwanisa kulanda mbewu ili yonse kudziko lapansi kuti singapange survive popanda kuipasa mankhwala. Ndipo adakwanisa. Mukuti hwi. Mukuti hwi. Mukupanga makani. Sana lande. Pali chimene mungatsatire chopanda mankhwala. Change 6. Muli makani? Muli makani. Muli makani. 10 acres ija, 3 acres ija. Mene simunathire mankhwala zutabwa. Mvula mene ikugwera muchilipe. Mukupanga makani. Chafira chafula kale munena pano. Chili pasi hapa. Amen. Chili pasi hapa. Koma ine ntime kabambo wanga ampinga njira. Ndamvula sakale mwafusa amenewo asakutira fetereza kufika mwezi uno akuze limene chimanga chimaoneke. Kuti kufika zimene. Ndai ino chili bilibili koma chopanda cha. Lero mukuti hwi. Mukupanga makani. Wanyamata amenewa ndi mafumu akotulukira dzuwa amene akupanga upset dziko lapansi chifukwa awoloka akufuna kusonkhanisa gulu. Malingana ndi verse number 14 theka la kumusi, akusonkhanisa gulu kuti likachite nkhondo ndi Mulungu. Amen. Kodi kumveka zimene? Gulu la asilikali limene antikrist okana Khristu adzali joine ndi gulu la ku Middle East. Amen. Mafumu akotulukira cha
dzuwa amene adzachite gulu chifukwa gulu limeneli maiko amenewa ndi osaopa mulungu kumene kulibe mulungu ndikutiko kumene kuko kodi sikumveka ndiye gulu limeneli ndi limene likufuna litembenuse dziko lapansi koma poyamba lipeserepo mwayi pamene Filate wapha ndiye liwoloka ndiye lilowerera makachisi musikhulupiriro kotero kuti kayendedwe kachipembedzo mukapanda kukaona bwino kakuyenda chichina Amen. Muna maine mukuchiona chichina chipembedzo mumachiona yes amen mukuchiona chichina Mungu yesera ine Mungu yesera kuti madikoni tikumane ku elders council madikoni tini madikoni angati 21 abweranga akabwera sondi mwayi takafuseni akakala akupereka zifukwa za chichina muzika afusa zifukwa zimene azikakupasani ndiza Chinese amen kwa hiyo kumveka zini amen ndizacha zachi Chinese zopanda holiday zifukwa za Chinese zopanda siku lota zile ndi siku lopuma ndi mabisi asikakuuza ni busy the busiest country in the world ndicha simukupereka zifukwa za China sichina lowa China kunena kwa jana ndicha nataka ndio kwenda mache asukuli kabisa kutile kumukapesa kuti sipembezo anthu tikulephera kukumana chifukwa cha mizimu ya mafumu akotukira dzuwa ya chibise China akulipanga upset dziko kuti likhalera la bise amen mpaka anampangira tochi yopanda batiri kuti ndi usiku womwe azigwira ntchito yetu mahedi la mpapa zikumveka zimene folokoloko siku la sabata paka akamasa siku la sabata iwo akuunikira nzero ndicha nditocha ndi busy kodi zikumveka zimene zifukwa kwa mazaja za chichina chalowa mumpingo chifukwa dziko ili machitidwe awo kodi zikumveka zimene so pano this agriculture system ikubwera mdziko lapansi pamene msinje Filate unapha zipwirikiti za dziko lapansi zapangisa kuti zikhalidwe zooneka ngati zabwino koma zili zochotsa munthu pa chikhulupiriro zifikiranso tsidya lino la chikhulupiriro cha Mulungu kodi ndikumvekana Mulungu amen mpingo amen kodi ndi limodzi sono chaka chino ndi cha 2026 amen pamene papa mpacha mpakona hapa chaka chinocho eni yake amachicha kuti cha bendiye amen so kona ndina fokona ndi kwe zikumveka amen mukati kwe kulowera uku kumene mukupita kona imakuonesana imangosiya kumene mukuchokera amen koma bendi kusogola sikuta kumbuyo pamene tili amen ana Mulungu sono ngati ana Mulungu sitizindikira chimene Yohana akuchionapo chikupangisani inuyo kubalalika ndi kusadziwa kumene tikulowera amen masystem awawa atibweresera zowawa zotani tamverani agriculture system imeneyi kuchokera mu change 6 akusonkhanitsa makalabu azaulimi ndi cholinga choti kulimako kukhale system so pano chinthu chikangofika pa system pasopo amen mpingo kozi kumveka zimenezi chikangofika pa system pasopo for system imavuta kuchotsa amen mpingo
Ameni. Amen. Kulima akukupanga kuti kukhalecha kuti system zili mu change 6. Mu change 6 momwemo muli health system. Amen. Kodi zikumveka zimene zanamu? Zimenezi ndi zigawo zokhuza achikhulupiriro. Amen. Kundalama inu kulibeko ndikumene kwagwedezeka. Kuzaulimi ndikumene kwataniku kwagwedezeka. Kuzaumoyo ndikumene kwatanikuso kwagwedezeka. Now msonkhano wa alimi kapena msonkhano wa anthu azaumoyo umene ukuchitika ku dziko lapansi ukubweretsa masautso akulu kwambiri pakati pa okhulupirira, chifukwa okhulupirirawa akuchitidwa dimandi kutsatira ndondomeko yakayendesedwe ka zinthuzo. Zikumveka kodi? Zikumveka kodi? Ngati suli mu ndondomeko imeneyo mwayi kumene koko waiwe kumakhala kulibeko. Momwemwe tangoganizani za system ya digital money. Amene tisimvesere ndikuziopa ndikunena kuti sitizigwira tilima mu system ya ndalama mwanjira ina ndiye kuti tilibe kanthu. Kodi zikumveka zimene? Yobu akuti ndirekeni pochoka m'mimba ya mayi wanga ndinalibe kanthu. Wamaliseche ndidzapitanso. Ndani akonzeke kuvulidwa tsopano ulemerero wa makobiri kuti nabadwa wopanda ndalama ndikupitanso wopanda makobiri. Waya kukakhala kumphanga opanda ndalama, kupulula terere nkutha, kupulula masau nkutha, kupulula masuku nkutha, kuligwa nkumaona kuti dakwi ayaya mmene anapitira kokatunga madzi anakapeza kuti pachisime pali mu change 6 system ya wakhazikitsa kale. Amen. Amen. Kwani mati zili ndi mtunda zisime zokumbanoka nimesa abwera alowa mipanda muno aseka zimene zakufuna zikhale zawo pamene papatu afuna kuti ngati mukhalebe ndi chisime chimenechi abola ukwayipeze tanki pansi mukhale ndipo pungulira pobayira katemera madziwo mulola chimene muzachite cha kwasira polotiyo zile ntchito. Ndinabwera wamaliseche ndizabwerera soja tathana nawo. Sono ndani alole kuvulidwa ulemerero? Ndani alole kuvula mtendere? Ndani? Ndiye tikudziwa kuti Mulungu ali ndi anthu ache amene ati aonesere zimenezo kudziko lacha. Pamenepo ndi pamene nimakutengerani ku Yesaya chapter number 15 verse number 9. Pamene pati pabwerere msinje wa Adumoni. Amen. Wamagasi ubwerera pati pamene. Amen pingo. Chifukwa chapter number 14 verse number 14. Pakuti ali mizimu ya ziwanda zakuchita zizindikiro zimene zituluka kunka kwa mafumu a dziko lonse kuwasonkhanitsira ku nkhondo ya tsiku lalikulu la Mulungu wamphamvu yonse. Amen. Mwalimvesa bwino Bible ndikunena kuti ali mizimu yacha ya ziwanda imene cholinga chawo ndikusonkhanitsa choyamba macha mafumu. Amen. Mukangoyima pamenepa mupeza kuti mukamamvera nkhani dziko lapansi muonadi kuti maiko amene akusonkhanitsa cha mafumu. Amen. Zikumveka akusonkhanitsa macha mafumu ena ali mbali ya America, mafumu ena ali mbali ya Russia. Tunama kodi zonsezi zikuchitika kukwaniritsa ulosi wa pacha
chivumbuluso chapter number 16 pamene mtsinje Firate wata mukamva kuti America ikuti Malawi ali m'manja mwawo, Kenya ndi wawo, Mozambiki ikuti ali m'manja mwa Russia, Ujeni ndi wawo. Iyayi chivumbuluso akuti awawa ikatsapka Firate ntchito adzagwire ndi kusonkhanitsa mafumu a dziko lapansi, kwasonkhanitsira ku nkhondo yaja dziko. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen anamu. Amen anamu. Kodi nkhondo iyi Yohane akuiona motani? Amen mpingo mu. Amen. Matthew chapter number 2. Matthew chapter number 2. Hello, takulandirani kuno ku Mapena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Matthew chapter number 2 mbale wanga. Tili pa Matthew chapter number 2 verse ndiyo ya Matthew chapter number 2 muyambire kuwerenga verse number 1 mpaka verse number 12 ngati ndisakuyimiseni ndi mwayi. Maosogolera anzeru wa kummawa. Ndipo pakubadwa maoyambirira anzeru komaja akummawa. Ana Mulungu ndikafika pamenepo ndimafuna muone kuti Firate tsopano watani wapha, koma pamtsinje wa Firatewu amene anayamba kuwoloka ndi anzeru komaja akummawa. Amen. Padafunika kuti Yesu abwere kuti mitundu ya anthu otayika isasowe chowiringula mpaka anthu akumayiko akummawa atakhulupirira Yesu ngati mfumu ya dziko lonse lapansi, pamenepo lipenga lilira. Tikudikira anzeru akummawa awoloke kaye. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimene sana Mulungu. Amen. Amen. Tinawo anthu ambirimbiri amene sanalambire uthenga wabwino. Ndinu ndine tiyenera kulalikira uthenga wabwino mpaka na anthu akunja atawoloka kaye kubwera pamene pali Yesu. Amen mpingo. Mukadzaona anzeru akummawa, mashehe, masultani, ex-satanisti ngati achina Twaibu, tiyenera kaye tiwoloke pa Yufuleti wakuphai kuchokera kuja kummawa, kumayiko, kuzipembedzo, kuli akunja, kuli zigawenga zili kumeneko, zikudikirira zibwere zisakumaneka ndi Yesu. Ngati mukuona kuchedwa kubwera kwa Yesu, tikudikira anzeru ayamba awoloka kaye. Amen. Amen. Ayamba atani kaye awoloka kaye, asonkhane pamene pali Yesu. Mukamaona anthu achuma kumayikoko akubwera kwa Yesu, msadane nawo, sasatanikayo. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Akwadikira ayamba atani kaye awoloka kaye. Hadakalipo wanthu kumayiko achising'anga akudikirira atani kaye awoloke kaye. Ndipo mwepa Yohane anaona kuwoloka anzeru akummawa wangokhala akuyang'ana. Tamverani, ndikutengeni kuti nonsenu ndi Yohane muli pa chisumbu cha Petro, mwaona zinthu zitatu m'magawo sanga atatu. Tiye mbale wanga verse number 1. Ndipo pakubadwa kwace kwa Yesu m'Betelehemu wa Yudeya masiku a Herode mfumu, onani anzeru akummawa anafika ku Yerusalemu. Tamverani, pamene Yesu amabadwa mfumu inalinda Herode. Sanamve munthu, bwerezani mbale wanga. Ndipo pakubadwa kwace kwa Yesu m'Betelehemu wa Yudeya masiku a Herode mfumu, onani anzeru akummawa anafika ku Yerusalemu. Zikumveka kodana Mulungu. Sitikudikirira ulamuliro wina, mukayang'ana masiku akumapeto mukumuona kodi Herode amene akulamulira lero
odana ndi chifuniro cha Mulungu. Maulamuliro achiherodisimu ndamene takhalamo inu ndine. Kulibe ufumu umene ukuyanjana ndi chilungamo cha Mulungu. Kulibe ufumu umene ukufuna Mulungu alamulire dziko lapansi. Satana ndamene akufuna kulamulira. Koma tamverani, pampanipani wotero Yesu akuyenera kubadwa. Amen. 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 Sitikudikirira kuti zinthu zikhale bwino paka msimu kachi Herode bwerani amene muli kunja, abwere amene ali koletsera alandire Yesu, amene ali kufiti alandire Yesu. Even though olamulira wanthawi ino tili mu system zachi Herode, koma tikudikirira kubadwanso kwa otembenuka mtima amene adzayende mu system zachi Herodisimu atasunga choonadi cha Mulungu. Amen. Amen mpingo. Ndani akuvomera kubadwa mtunda wa chikayikitso ngati umenewu, mtunda wovuta kusaka ndalama ngati umenewu, mtunda wovuta banja ngati umenewu. Ndani akuvomeresa kuti ine koma ndibadwa angakhale savuta, idzani kuno akulema ndi kuthodwa. Yesu adakabadwa pakati pa chisokonezo ngati pomwepa, Chikristu chilipo pakati pa chibalaliko ngati pomwepa. Verse number 2. Verse 2. Nati ali kuti amene anabadwa mfumu ya Yuda, chifukwa tinaona nyenyezi yace kummawa ndipo tinadzera kuti kodi kummawa kwakaona. Kummawa kwake ndi chapter 16 wachivumbuluso watusa kuti mafumu otulukira kochoka dzuwa akamaoloka aoloka limodzi ndicha umesasiwa sichocho na. Amen. Awawa ndekuti akuchokera kumene zinyama zizimata sichocho na yeti anzirocha akummawa. Amen. Kuti kumveka tikumvana namo. Amen. Tikumvana namo. Za Mulungu lekani kusankhana. Mulungu atuma aliyense from nowhere, from anywhere. Kodi tikumveka namo. Lekani kusankha mumawerengera akula mpingo akadakhala uje, abusa akadakhala uje, wolalikira akadakhala uje, wophunzitsa akadakhala uje. Mulungu alibe sankho waitana nyamata kuchoka kummawa akuwoloka Euphrates River. Amen. Kodi tikumveka namo. Akubwera kusampembesa Mulungu, mukhumudwa posachedwa. Bible kuti akumbuyo adzakhala patsogolo. Amen. Amen. Anali anzeru koma akumawa kuti kuja Yohane adaonesa nyama zitatu zili mphepete mwa mtsinje. Anachiona choyamba chalavula chule pa, chachiwiri chalavula chule pa, chachitatu chalavula chule pa. Yohane sisi. Amen. Njama yangana achule akulowerera maorganization, akulowerera mipingo, kukafalisa mzimu wa ziwanda, chikhalidwe chokonda chiko la pansi, chokonda sokoma za chiko la pansi, chomataya Mulungu ndi kuyiwala Mulungu ndi kumapembeza mwa chinyengo. Yohana kungoona akuti oho koma pakana yeni lakaye kuoloka anseru akucha akummawa. Amen mpingo. Sikumveka na Mulungu. Musaganize kuti ndizamasewera. Hakudusa pamenepa siwokawa. Amen mpingo. Kodi sikumveka simene. Tiye mbale wanga chitamotamanga kuwerenga chapter chimenechi. Verse 2. Nati alikuti amene anabadwa mfumu ya Yuda, chifukwa tinaona nyenyezi yace kummawa ndipo tinadzera kudzamulambira iye. Tamverani. Ifeyo taona nyenyezi sikuchoka kucha ndiye tabwera kudzalambira nda iye. Zipusani alipo achokera kummawa kubwera kudzalambira nda. Yes. Ndipo amayi ndi abambo zaka zino anthu akutembenuka, koma zaka zino akhristu akugwa. Amen. Amen. Sichinamveke chichewa. Zaka zino mfiti zikutembenuka, akhristu akugwa. ayenera kuchoka kummawa ndi akulankhula mawu kuyiusa mfumu Herode. Amen.
tinaona nyenyezi ikuchoka kucha Kummawa. ndiye ifeyo tidamva kuti nyenyezi ikadzaonekera pa Betelehemu idzakhala kuti mfumu ya Yuda yabadwa. Ameni mpingo. Amen. Kuti zikumveka simene sanamu. Amen. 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 Tiye mbale wangu. Verse 3. Ndipo Herode mfumuyo pakumva ichi anavutika ndi Yerusalemu yense pamodzi naye. 4. Ndipo pamene anasonkhanitsa ansembe akulu onse ndi alembi a anthu anafunsira iwo adzabadwira kuti Khristuyo. 5. Ndipo anamuwuza iye Betelehemu wa Yudeya, chifukwa kunalembedwa kotere ndi mneneri kuti 6. Ndipo iwe Betelehemu dziko la Yudeya sukhala konse wang'onong'ono mwa akulu a Yudeya, pakuti wotsogolera osazichepya ngakhale tilibe maonekedwe mulibe kafitro komatu wamkulu adzabadwira mwa inu. Amen. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka mpingo isi? Amen. Tamverani. Isi sikuchitika chifukwa chani. Atatu amenewa akubwerawa. Tamverani mmene akuwoloka. Yesu akuntenga aliyense wa iwo ndi kumpasa dera. Woyamba amayimira Europe, kontinenti yaikulu kwambiri. Tamverani. Wina ku Asia, wina ku Afrika, mpaka na pa kontinenti iliyonse padzalalikidwe uthenga wa ngelo atatu wa anzeru. Amen mpingo. Pamene Yesu adzabwera ku dziko lapansi. Amen. Kodi zikumveka mpingo wa Mulungu? Payenera kuti pa kontinenti iliyonse pafike anzeru. Ndani andijoine lero kukakhala mmodzi mwa anzeru wolalikira kunena za kubadwa kwa Yesu ndi kubwera kwa Yesu Khristu pa mtunda wa chibalaliko ngati uno. Ndani ameneyo ndamene tilengeze za kutha kwake kwa nthawi ya pansi pano, tikamaona masistimu onse a dziko lapansi amene mafumu akummawa akuapanga, zidzalimbikisa inu, zidzalimbikisa ine kukhala opa Mulungu. Amen. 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 Chipulula chachikulu kwambiri chimene chikukhudza mpingo wa Mulungu ndi nzeru zochokera ku mafumu akotulukira dzuwa mu digital change 6 mission. Tamverani. Ndi digital payment. Amen. Amen. Mwaizi wa digital payment. Muizi wa digital payment. Ana Mulungu tamverani. Digital payment ndi malipiro koma osakhudza ndalama. Amen. Zikumveka amene mudzingolandira figala muli kunyumba, mwalandira bambo manambala ngenje. Zikumveka kwetu? Amen. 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 Musayiwale kuti Satana sikudzambala koma kuti ikaphe, kuba ndi kuwononga. Kodi zikumveka? Mukuiona mbala apa mene ikubwerera ku dziko lapansi, ikubwera kuti idzaphe ndiponso idzawononge under the influence ya mafumu akotulukira dzuwa. Amen. Ameni. Amen. Ameni. Amen mpingo. Amen. Mwamumaliza kodi Mateyu. Verse 6. Tiye ni mbale wanga verse number 7. Pakuti wotsogolera adzachokera mwa iwe amene adzaweta anthu anga Aisraeli. Verse 7. Pomwepo Herode anawayitana anzeruwo nseri nafunsitsa iwo nthawi yache idaoneka nyenyeziyo. 8. Nawatumiza ku Betelehemu nati, yendani mufunitsitse
zakamwanako, ndipo pamene mudzampeza mubwererenso kwa ine. Kodi zikumveka namu? Amen. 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 License to preach. Zikumveka kodi? Mulembese kuti mulalikire. Koma mukatha mubwererenso kwa ine. Amen. Kodi zikumveka namu? Amen. Ndi zinthu zingati zimene maboma a dziko lapansi akulandani kuti zibwererenso akaziunike? Mabanja akutataninso mu 2026-2030 UN agenda ikuti mabanja ataniso akaunike. So pano alaliki opusa ndamene akubwerera kumakalondolesa masistimu awo kwa Herode. Anzeru yagona pamene panzeru kusabwereranso kokaunikisa masistimu a dziko lapansi ndi kumene kukwapanga wawa anzeru. Mpingo wa nzeru ndi uti umene sukubwereranso kuboma kukaunikisa. Mkristu wa nzeru ndi uti ndamene sakubwereranso ndi ID yake kukaunikisa. Amen. Amen. Kodi akupemphani kuti mubweze zinthu zingati akazioneso. Ndi Herodishi the system. Amen. Amen. Kodi zikumveka simuniseti? Tikumvana eti? Amen. Amayi ngabambo pamene ndikupita kumapeto akulalikira uthenga umenewu mu gawo loyamba limene ndatha pafupi 3 hours. Amen mpingo. Amen. Kukusala ina 6 hours. Ndilelo. Amen mpingo. Amen. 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 Ndilelo. Amen. Itu ingo kala overnight paka mawache. Amen pi. Amen. Amen. Sono mapembero alero ndeti kuchitira pabwino pantuzi. Amen. Amen. Kodi sikumveka? Mpaka mama awa basi vuto pali. Amen. Amen. Sikumveka kodi anamu. Now, chapter 1, chapter 2, kiambira verse number 1 mpaka na verse number 12. Ikupasani anzeru acha. Koma nali bangati? Atatu. Anaoloka pa Euphrates. Zikumveka chapter number 16 cha chivumbuluso 1 mpaka na chapter verse tamalizira mupesa kuti zilombo zitatu zikuoloka sipokapo ayi pamene zawoloka zathandizira kuti mafumu asonkhane. Amen. Amen. Tikumvana kodi ana Mulungu. Amen. Ndiye kuti tikuona zosatira za masistimu atatu onsewa. Tilimo zikodi. Amen. Sentimalize ndi chapter number 14 cha chivumbuluso verse number 6 mpaka verse number 9. Tione gulu langelo ena atatunso. Verse number 6 ya chapter 14. Mawatsogolera ngelo atatu akulalikiratu ziweruziro za Mulungu. No matter kuti wena adaoloka ndipo sinali zilombo sokhala ndi misimu itatu ngati achule koma Bible likundisimikizira zatumiki amene adzanyamula uthenga wa ngelo atatu kumapeto kuti amene wapophedwa mu chapter number 6 cha chivumbuluso chapter number 6 kuyambira verse number 9 kupita musi amenewa akalumikizane ndi Yesaya 15 verse number 9 akapange msinje no matter what it is. Ndili ndi angelo pano anyamula uthenga wa ngelo atatu akanayimirira mzimayi hanyamule utenga wa ngelo atatu akayimirira mwana hanyamule utenga wa ngelo atatu akadayimirira bulutu akanenera kunyamula utenga wa ngelo atatu akayimirira profesa hanyamule utenga wa ngelo atatu kuti achitebwa against. Tikumvana kuti asutsane ndi chani 16 chapter number 12 tiye mbale wanga tiyambe kuwerenga chivumbuluso. Chivumbuluso chapter 16 verse number 12. 13.
Verse number 13. Ndipo ndinaona motuluka mkamwa mwa chinjoka ndi mkamwa mwa chirombo. Tadikirani. Chapter number 14 akutipasa angelo amene anyamula utenga wangelo atatu. Amen mpingo. Sikumveka ndiye sopano Yohane akuona opposition pasinje wa Euphrates. Amen. Atanyamulaso utenga na wanso wasiwanda zitatu. Zinyama zitatu ndiye sakumana. Amen mpingo. Sifunika kuti zimenezi ziyambe kulimbana. Ellen White kodi champonya kodi wachiona wangonena kuti great controversy. Amen. Ukuoneka ngati ukhala mkangano koma waukulu umene UN inaphera kuleresa. Kodi sikumveka namu? No matter anyamatawo amene anyamula utenga wangelo atatu kaya mukaita na United Nations ibwere ndi matirale. Nobody can stop the angel's message. Amen. Kodi sikumveka namu? Ndipo palibe atilese tiyamba kulimbana nacho. Chirombo number 1 ndi chiti tikangane nacho? Njoka. Amen mpingo. Amen mpingo. Tikangana nda njoka. Iwa kuti ufumu wa kumapeto wa nthawi ya pansi pano tisausira chinjoka chachikulu cha madzi chotchedwa kuti Leviathan. Chimene chisabwera ndi material thing zinthu zapamwamba za dziko lapansi kuti chisachose chikhulupiriro cha oyera mtima. Ndani ameneyo atasewere naye umfune chifukwa pano pali angelo amene ndatumiki anyamula utenga wacha utenga siti kuyang'ana mpingo monga mwadzina. Amen. Kodi sikumveka sisi? Kwa matikuyang'ana cha njoka. Amen. Kodi sikumveka namu? Utenga against ndija njoka. Ndi mzimu umene ukutuluka kukama kwa njoka. Tizilimbana ndi that spirit. Amen mpingo. Kwatela kuti ana Mulungu lekani kuchula mayina amachalichi muchedwa yang'ana ni kukamwa kwa njoka. Ndi spirit yanji imene njoka ikutulusa anyamata amene alimbane nawo palibe chipangizo china. The gift we have, the greatest gift we have from above is the book of Revelation. Amen. Kodi sikumveka zimene? Mmene atiusa kuti pamene zinyama zitatu zimawoloka nkuti angelo atatu atanyamula lupanga la kutwa kose olemba buku la Heberi akuti pakuti mawu a Mulungu ali ngati lupanga. Amen. Limene ndikakhalira nawo kukamwa kwa njoka chule akafuna kuwoloka pa chikhulupiriro cha Bible truth, Bible kama Bible loka. Come on. Amen. Kodi sikumveka namu? Come on. Kodi abwera atanyamula ulamuliro wa dziko lapansi koma mukangoona kuti akutulusa mawu akukamwa kofanana ndi chule. Come on. Amen. Kodi sikumveka namu? Kodi sikumveka zimene? Anasankhidwa ndi union, anasankhidwa ndi field, koma ngati kukamwa kwake kukutuluka mawu ofanana ngati chule kuchoka kukamwa koma kwa njoka. Kapani chokapira ncha chivumbulutso chapter number 14. Amen mpingo. Amen. Kodi ndikumveka ine? Amen. Kodi mukumveka inu? Amen. Ndani amene atajoine kunkhondo yaikulu yolimbana ndi chinyengo chotuluka kuzinyama zitatu. Cholinga chokutenga wangelo atatu ndikulimbana ndi mizimu yotuluka kuzinyama zitatu. Basi ngati soti ndizilimbana ndi munalikinzanga ndikuona kolowa koma ine ndizilimbana ndi mpingo. Ngati ineyo ndili olalikira utenga wangelo anga
atatu chidwi changa ndi miyata ngati Yohana. Amen. Kodi kumveka sipenisi? Yohana na miyata nkumaonerera. Oho. Tayamba mchinjoko. Chule pia. Okay. Chapter number 14. Tieni bale wanga. Verse number 6. Ndipo ndinaona ngelo wina ali kuuluka pakati pa mlengalenga wakukhala nawo uthenga wabwino wosatha. Time nkani. Sikumveka pamenepo. Mmene ndinangoona kuti kukamwa kwa njoka kwadusa cha yule. Kodi kumveka zimene? Kuoloka ulendo kuchipembezo cha Mulungu. Nthawi yomweyo ndinamuona ngelo akuuluka pamwamba pacha pamulengalenga. Iye ananena kuti sindipana nthaka. I'm not belonging to any religion, any organization. Ndisingoyenda mwamba mwa nthaka kuopanga ndikole ndi masalari yao, anga ndikole ndi mabenefit yao, ndisingouluka mulengalenga. Amen. Amen. Kuti ndisakhale wa munthu koma ndisilalikira mopanda mantha. Ndiye mmene chule amayenda ngelo wanyamula lupanga mawawu. Amen. Kulondola kumene kuli cha kuli chule. Amen mpiro. Amen. Kozi kuveka siwezi. Kotela kuti anyamata amene anyamula utenga wangelo atatu alondola kuli konse kumene nyani ameneyu, kumene njoka imeneyi inalavulira, kumene kunapita chule ngelo ameneyu akuuluka kumulondola paliwiro la mtondodoka. Kodi walowera kundale ndili komweko. Amen. Amen. Kodi walowera kuchipembeso ndili komweko. Asa ninamiza ayi timasunga sabata atabisa chule ayi ndimulondola komweko. Hanyamata inu gudumuzani kwa sogoleri anu habisa chule ameniwa. Amen. Amen. Asa tipusisi. Amen. Amen. Habisa cha chule haifenda chonata. Haifenda ine osankidwa. Wakusanka ndani we, wakusanka ni mtu. Wakusanka ni mtu. Wabisa chule na kumene kwa bisala chule basop hanyamata ifeta sonka na kuna kubypass tukulu kalimosi ndingero kususana ndisi nyama singati sitatu simene sawoloka kuzivola pasi. That's why tikusantula system imosi kuopa kuti kumene kukunga bisala chule. Amen. Amen. Ngati wabisala chule hii kuti chitomani atwa ibu pano nyamula utenga wangiranga kuululanda chule. Amen. Mamona chule. Amen. Mungumona ana mungumona pa mali chipano akuti pasapezeke mwana aliyense opanda ID pamali chipomwepo. Mamona chule. Mungumona chule. Amen. Mamona chotira ndira mafoni timagwirisa ntchito bwino ayi mulembesi chincha chafuta ndi chani ungolankhula na ine ndinzanga pa foni. Halo bana zembere muli bwanja ndili bwino tionana liti mbale mawa tala kapati ine ndizembere kukambira na nkhani yokozana kukumana kwa mawa. Iye kubwera kuti atilande ati mulembese. Mwamuona chule. Afuna kuti tipange chani. Amen pi. Amen. Amainda bambo namene wanyamula utenga wangela tatu alimaso musamachite maso ndi ndondomeko zina koma muzingu wayang'ana zimene zinyama zita Yohane amayang'ana carefully and attentively kuzimene zimatuluka kuzinyama zingati. Amen. Chinyama nambala 2 chinalija chirombo. Amen. Kuna kumpeka simenisi chinali chana na Mulungu chirombo. Amen. Kandani sachi maulamuliro ndi maufumu atikola cha lapasi mukwaona kuti anyamula achule kusatisungiza mmipingo mu. Mwaona achule amene akubwera ndi chirombo kusasungiza kuchali chichanu. Amabweresa masystem amene amayendesera maboma awo akufuna mipingo yathu sesiyendera masystem atiwo kusatisungiza chule.
Kodi sikumveka zimene? Masystem amene iwo amaendesera ndondomeko zakaendesero kama boma awo akuchitenge zimene zonso kuti mpingo uziyendereso system zimene zonso kutele kupali mipingo yambirimbiri yasunga cha achule otuluka nkamwa mwezi nyama singa start Yohane akuti pasoka achule. Chapter number 14. Ngalo uyu akuluka pamwamba pa dziko la pansi atanyemula utenge tiyembele wanga tawerenga. Verse number 6. Ndipo ndinaona ngelo wina ali nkuluka pakati pa mlengalenga waukhala nawo uthenga wabwino wosatha awulalikire kwa iwo akukhala pa dziko ndi kwa mtundu uliwonse ndi fuko ngalizoyang'ana nkhope. Uthenga umene uyang'ana nkhope uwo pa chipani umene uwo pa boma uwo pa chipani chikulamula. Ikabwera MCP ngalula ndi ngelo ngati yasunga chule tiphetule achakwera wawanda achule sisi kugwirizana ndi mawu a Mulungu. Amen. Akabwera Peter wantalika timuuze Peter awawanda achule wasungawa sisi kugwirizana ndi mawu a Mulungu. Kodi sikumveka zimene? Amen. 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 Iwe Peter ukwalola amene wawa azipisa manja awo mwana ang'ono ati kwaikirira zibaluni nziberekero ana zaka 9 Peter usalole chule. Amen. Ukwalola chule chifaniko chi. Tinena kuti iya iboma awawanda achule taona achule amene pachifukwa Euphrates wapha awoloka patunda yaluka bola pakadakhala madzi akanadusa underground tikadawo lephera kwawo koma madzi ata ndeti kuta kodi timukuona pali chisisi masiwa Euphrates adapha Euphrates adakali makosana Euphrates adapha. Amen. Akangokumbukira lero mumva kuti pali gulu lina limene lero ndiye ndi ucheni ndifuna kupha president. Mwazi wa bwanji Euphrates anapa. Amen. Kodi zomveka zimene? Amen. Ana Mulungu wopaninda Mulungu wopani Mulungu ndikuchitira ulemu Mulungu wakumwamba tili masiku akumapeto anthawi ya pansi pano timulole Mulungu asilemekesereka pamene tikumaliza gawo la maola atatu ndi theka lofotokozera za mtsinje otchedwa Firate. Ambuye akalola ngati nyengo ingatilole tidzapitiriza gawo limeneli kuyambira pa chapter number 38 pamene tizapeze mu buku la Ezekieli akutifotokozera za mafumu akumawa pamodzi ndi magulu a asilikali ankhondo kuyambira pa verse number 2 akusogozedwa ndi kalonga wa Loshi kapena kuti Lasha. Amen. Amen. Ndipo kumeneko ndikumene tisaone Vladimir Putin mukumumva bwanji nanga ulosi ukuti chani za Lasha ndi China. Amen. Ana Mulungu sitili mtulwali chifukwa tidalandira mphaso from above. Amen. Amen mpingo. Imene imatipasa kudziwa zinthu zonse. Koma in order kapena in case inuyo muli out of system ya zinthu zakumwamba chifukwa cha mkhalidwe wina wache umene mwaukonda ku dziko lapansi, ziperekeni kwa Mulungu ndikuzichosa mugulu limeneli mukhale mbali ya Yohane yolandira uthenga wanga atatu. Amen. Kuti mzimu uliwonse ukamatuluka inu muziuona ndipo pogwiritsa ntchito uthenga wangelo atatu mukape ine ndi mmodzi wawo. Ndiye muvomereze kuti posachedwa mpingo ukhala dziwe la Adimo. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Ukhala dziwe la Adimo. Mwina singaimenso pano chaka chimenechi 2026 kuyambira mwezi wa December malaisensi amachalichi ayenera kulandidwa ndikupangidwa soli new
kubweresedwa mu system, ndipo kafukufuku wachoonadi chotsatidwa ndi achoonadi. Muchimvese chichewacho, choonadi chotsatidwa ndi achoonadi chiyamba kufufuzidwa khomo ndi khomo, kotero kuti akapange mtsinje wa Adimo ndi kupita kumapeto place. Tibwerere pa Yesaya chapter number 15 verse number 9. Isaiah chapter 15 verse number 9. Tayambirani pamwamba verse number 1. Verse 1. Maosogolera aneneratu za kuwonongeka kwa Moabu. Katundu wa Moabu, pakuti usiku umodzi ala wa ku Moabu wapasuka. So natungani imene imakosana siya masewera, ndekuti ndikufunika kuti ulaliki undikhale kuti ndikuyamba. Amen. Amen pi. Chifukwa ndikufunika ndiyambe kukulongosolerani aphukusi amene sopano Yesaya anata akugwirisa ntchito chichewa cholemekeza kuti katundu. Amen. Amen. Mukuziwa katundu. Katundu tuyu siwanyamulira muchitraki ngatichi. Uyu ndi katundu. Yesaya kuti katundu koma wacha wa Moabu. Amen. Ndiye mukamatsika pamenepo musiona chiphukusi chikupita ku Moabu. Amen. Ndiye ku Moabu ko chakummawa pang'ono kuli milungu ina yofanana ndiye kukupasana china ala. Amen. Katundu osausa makosana. Ngani makosana angatseke kupageti pakuti ngowa chani kwa zembereko. Amen. Amba utukwana mulungu anyamata kumene. Amba utukwana boma. Amen. So uyu ndi katundu wachikaliko. Amen ipi. Amen. Opita sopano kumayiko basop mene mutu makosana tiziona mabungwe ngati EU. Amen. Amen. Sikumveka kodi? Amen. Islamiki chakuti international muzaona kuti mabanki ngati IDB Islamic Development Bank mwapeza mukatundu ameneyu. Akuponyeredwa mabomba kuti akasakazike. Muiona the entire economy ikuchita collapse yaluya onse. Savuta katada nsawo. Muzaiona international economy ikuonongeka ya ku Europe chifukwa ndi katundu amene wanyamula Yesaya kumuona. Hakupita naye kukamunjika paduma, hakupita kukamunjika katundu ameneyu pamalo otchedwa Moabu. Kodi muli mmakani ponena za Moabu? Tikapeza kuti Moabu hakuyimira chikunja. Amen mpingo. Amen. Kuli kumvana na Mulungu. Amen. Kuli kumvana na Mulungu. Koma mundihole ine twaibu ndilekezere pamenepa. Izani kuno inu nonse akulema ndikuthodwa mpaka tsiku limenelo. Amen. Amen. Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweraso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Amen mpingo. Amen. Ambuye alemekezeke komanso kulandira ulemu wake nthawi nonso ya chigawo cha kumadzulo pamene ana Mulungu tikupita kokochezetsa maola akulambira Mulungu a tsiku la lero la Sabata. Tinali ndi mwayi waukulu yakummawaku pamene Mulungu amadalitsa ifeyo anthu ake ndi chakudya cha malemba kuchokera m'buku la ulosi la mtumiki ndi mneneri Yohane pamene tinali kuwerenga nkhani yopezeka m'buku la chapter number 16 pamene timaona za kupha
kwa mtsinje waukulu wa Firate, ndipo Ambuye wationetsa madera awiri atatu akufunikira kwake kwa phunziro limene tinali nalo chakummawaku. Madzulo ano tiyenera kupitiriza motsekera pa ola limodzi limene latitsalirali, kuonanso zomwe Baibulo likupitiriza kutionetsa. Pamene timawerenga buku la chivumbulutso lija mpingo, limationetsera kuti mtsinje wa Firate ukadzapwa, magulu osonganisidwa kuchokera ku mafumu akummawa azasonkhana ndi gulu lalikulu la nkhondo, limene cholinga cha nkhondo imeneyi ndi kulimbana ndi oyera mtima kapena kulimbana ndi Mulungu. Tili ndi mwayi waukulu ku masiku akumapeto ano kuti tili muno ngati anthu osankhika amene tazisankhira tokha kukhala mbali ya Mulungu ndi kukhala mbali yolimbana ndi maulamuliro aziwanda, maulamuliro amphamvu za mdierekezi, kaya achokera kumpoto, kaya achokera kumadzulo, kaya achokera kummawa. Koma ife tayima ndi chidwi kuonetsetsa kuti mizimu itatu ngati achule ya kumapeto ikulankhulanji ku dziko, ikulengezanji ku dziko, nanga ikuphunzitsanji ku dziko lapansi. Ndi chidwi ana Mulungu kuyang'anira mkamwa mwa njoka, ndiye tikuyang'anira mkamwa mwa chirombo, tikuyang'ananso mkamwa mwa mneneri koma onyenga, kuti mmenemu mudzituluka chani chokhuza choonadi cha Mulungu, mutulukanji zokhuza ife ana Mulungu. Mwamwayi Baibulo linationetsa kuti tili mbali ya angelo olengeza uthenga wa mbali zitatu za uthenga opita ku dziko lonse lapansi, umene ukatithandiza kutsutsa zimene mafumu akummawa mogwirizana ndi okana Khristu. Tikamanena za okana Khristu, ndi mmene tikupezamo maonedwe a Yohane pakati pa zinyama zitatu zimene adaziona pa mtsinje wa Yufurate wa Firate. Chimodzi mwa zamoyo zimene adaziona chinali mkamwa mwa mneneri koma onyenga, mmene akuti namonso mudatulukanso mzimu ngati chule imweyo. Choncho kuchokera kumbali ya mneneri onyenga ndi kumene timapezako ufumu wa chipembedzo umene tikuyendamo inu ndi ine lero, kuti mpingowu tapangawu pambali pathu palinso mpingo umene ndi ufumu wa chipembedzo, umene m'Baibulo mu pamasomphenyawa ukuyimiridwa ndi mneneri onyenga, amene mkamwa mwa mneneri onyenga mudatulukanso mzimu ngati chule. Anaziona Yohane zonsezo. Inu ndi ine pa mpingo wa kumapeto ngati uno tikupeza kuti mngelo wachitatu akutulutsa uthenga olalikidwa koma mochititsa chidwi. Choncho pamene tikuona chinyama chotchedwa mneneri onyenga chikutulutsa mzimu ngati chule, kumbali ya uthenga wa angelo atatu tikuonanso uthenga wosiriza umene inu ndi ine tanyamula kuti udzilimbana ndi mawu amene akutuluka mkamwa
mwa mneneri wonyenga. Pakhale chisokonezo chifukwa inu mukupanga za Mulungu, mneneri akupanga za Mulungu koma monyenga. Mneneriyu azilankhula ngati ana Mulungu, azilalikira ngati ana Mulungu, koma okhawo ana Mulungu amene ali mbali ya kunyamula gawo losiriza la uthenga wa angelo atatu akhale ndi chidwi choonetsetsa kuti ndi chani chimene chikutuluka mkamwa mwa mneneri wonyenga kubwera ku mpingo kuti chikasokoneze ntchito ya Mulungu. Mwa njira ina tili ku nthawi ya kumapeto imene uthenga uwu umene tikulalikira tikhale ndi otisutsa amene avale unifomu ya chipembedzo. Tikapanda kuzitenga bwino, nonse muvale unifomu ya Malawi Army ndi kunyamula zida ndipo kukhala kuphana nokanoka. Mukapanda kuzitenga bwino, muvale nonse unifomu ya Malawi Army nkumalerana ngati anthu amodzi koma muli anthu olekana. Chifukwa mbali iyi mneneri wonyenga, koma mbali inayi angelo, mamesinja, amithenga, atumiki onyamula uthenga wa angelo atatu ochokera kwa Mulungu, wakumaongeza uthengawu ndi kumauza wanthu opani Mulungu, opani Mulungu, mosasamalira kanthu. Pamene mneneri wonyenga ayimirire azilankhula za Yesu yemweyo, aziphunzitsa za Yesu yemweyo, koma mokuzizirisani mitima, nkumakupasani kuti nthawi idakalipo koma nthawi itatha. Amen. Amen. Ndinene chilungamo, nthawi sili mbali yathu, nthawi sili mbali ya inu ndinu. Tiyenera tikudziwa kunena kuti ngati Mulungu anapereka ndi kuyika nthawi wayika ku dziko lapansi chifukwa mu nthawi ndi mmene muli kulapa. Kumene kuli nthawi kuli kuchimwa ndi pepani. Ngati Mulungu anatipasa nthawi anayika chifukwa mu dziko limeneli muli pepani. Munthu amakhala ni nthawi yolapa chifukwa chake Mulungu wapereka nthawi. Koma mukadzachoka dziko lino, thupi lanu, mzimu wanu akadzalekana nalo thupi lanulo, mukupita kudera limene kulibe nthawi. Chifukwa chakuti kulibe nthawi ndi chifukwa chakenso kumene koko kulibe kulapa, kulibe pepani. Chifukwa sachita ndi nthawi. Nthawi imachita ndi nthawi, imachita ndi malo amene kuli kukonzanso kwa uchimo ku dziko lapansi. Kutere ku nthawi ilipo chifukwa chakuti kunoko kumakhala pepani. Ambuye ndalakwa, ndikhululukireni, Ambuye ndachimwa. Koma mukazasamuka nthupi lino tikupita kulibe nthawi. Mukamvesera Yohane machapita ake akumwamba aibuku la chivumbuluso akunena kuti pa mzinda sipasoweka dzuwa, pa mzinda samawerengera zaka kapena nthawi, chifukwa dziko limenelo lilibe pepani. Tamverani, dziko limeneli la mmwamba lopanda pepani ndi chifukwa chake Lucifer atachimwa. Kumeneko ukachimwa kamozi nolivesi, ukachita bwino nolivesi. Ndiye iye anachimwa nolivesi, anathamangisidwa, anachimwira kumalo kumene kulibe pepani. Akadachimwira mu nthaka ino imene Mulungu anayikamo nthawi, akulu aja akadalapa. Chifukwa kumene amachokera kuja ndi ku White House kwa mtendere, akanakapepesa. Mumaona inu ulendo wachenje golo andali amati napita uku nkuona kuti ku State House kulizokoma, chipanichi sichinawine, amatembenuka kupita cha chipanichi chifukwa anakhalako ku State House. Akudziwa kukoma kwa ndalama za boma, akudziwa kukhala kwa mboma, ankakudziwa kukoma kwa boma limene anagwa Lucifer. Koma kumeneko kulibe nthawi. Sono iyi anatipasali ndi dziko limene munthu amakhala ndi nthawi.
choncho chifukwa chakuti tili ndi nthawi ana mulungu ndi bwino pamene tikuwerenga mawu a mulungu kuchita chisankho cholondola ndi kusankhiratu kamodzika kapena pamene tagwa pokhala tili mu nthawi iyi imene thupi ndi mzimu zikuyendera pamodzi mu area mu dera mu zoni imene muli kuwerenga kwa nthawi imene nthawiyo imamulola munthu kulapa. Ndi bwino kubwerera mbuyo ndi kunena kuti pepani chifukwa tikuyenda mu zoni imene nthawi imamulola munthu kukhala ndi pepani. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Anyamata pa mtanda pamene Yesu amapachikidwa mmodzi anagwiritsa ntchito nthawi chifukwa analapa, ndipo tikuona kuti kulapa kwake kunamthandiza, anavomeredwa mpaka na ananena kuti lero lomwe uli ndi ine paradizo. Amen. Koma walemba buku la Timotero muchikumbukire chaputala akunena kuti muzichita changu chifukwa masiku ndi nthawi ali oyipa. Kodi zikumvana pa? Mu nthawi ya masiku oyipa akukhala masiku oyipa ndi nthawi yoyipa chifukwa zoni ino Mulungu anatikira chinthu cha mtengo wapatali chochedwa cha nthawi. Kodi zikumveka zimene zanamu? Chochedwa chani? Nthawi. Choncho mu nthawi iyi ifunika kuti ana Mulungu tiziziganizira sotoka tikamawerenga zimene tikuphunzirazi kuti tikhale mbali ya Mulungu imene kusankha kwathu ndi nthawi tizidziwa kuti tsiku lina mzimu adzapita kudera limene kulibe nthawi. Choncho akazafika kumeneko munthu kulapa kudzakhala sokulibe. Amen. Pino chifukwa dziko limene ndichoke ine twaibu kuchoka pano ukoko kulibe nthawi. Ndiye dziko lopanda nthawi lilibe sope pano. Linakanika kolo anabwererako mpaka pano amafunafuna koma anapalamulira kudera lopanda nthawi. Amen. Ndi anataniko anabwera adzabwereranso kumeneko kukalandira chilango for mulandu wawo anapalamulira ku dziko lopanda pamene timasiyanirana inuyo ndi angelo. Amen. Angelo akukhala dziko lopanda sangapange mistake kuchimwa chifukwa alibe mwayi olapa, dera lawo lilibe nthawi. Koma munthu anamkondera, munthu anamuyika kumalo kumene kuli nthawi. Ndiye nthawi imamulola munthu kulapa ndi kubwereranso ndi kukonzanso. Ndiye nthawi iyi tisayese nthawi yosewereza. Amen. Uyuyu Yohane masomphenya ena tsiku lina akuti adamuona ngelo ngati si chapter number 10 amanena kuti akuti ngelo ameneyu anatenga mwendo wake wa manja ndikuyika madzi wina ndikuyika kuntunda. Ndiye akuti anakweza limodzi mwa dzanja lache kuloza kuti kumwamba. Ndiye analumbira kuti sipadzakhalanso Kodi zikumveka namu? Yohane anaona mapicture onsewa kuti popanga zinthu ndizisamalira chifukwa kuli kwina kwake kumene sikudzakhalanso mwanjira ina mukanena kuti sikuzakhalako nthawi. Ndikupaseni chapter 17 cha Satanic Bible verse 4 imanena kuti tikupita ndi kulimbana ndi malo amene nthawi sidzakhalapo. Achipembedzo cha Satana akamanena kuti nthawi amakhala akunena chilango chopanda livesi. Kazi kumveka zimenezi? Chifukwa iyeyi polembesa Baibulo lake la Satana kumulembesa Anthony Levera anamuuza Anthony Levera kuti alembe Satanic Bible ndi Satana amene anagwa ku nthawi. Mpingo wa Mulungu mukagwa pa nthawi mwayola panso suzapezekazi. Nthawi ndi chinthu chimene chili chofunikira. Ndiye Yohane ankaona kuti sikudzakhalanso nthawi. Tsopano mukamawerenga mabuku aulosiwa anayika chilichonse mu nthawi yache kutereku nthawi ikupita sokota kwakutha. N'chifukwa chake Yohane amati anyamatayi kutsogoloko sikudzakhalanso nthawi. Amen. Mpata suzataninso
ndipo ukupita ni ukathina kuthinira tamvera chinthu chilichonse cholengedwa cha dziko lapansi anachipasa cha nthawi. Kutereku mukamaona kabweredwe ka mvula kobalalika ndi chifukwa chakuti mvulayo nthawi yake ikupita kokata ndipo ikupunguka mumbale imene adayezera kuti ikhalemo mvula ikupita ikata kudziko lonse lapansi mvula ikuta. Chifukwa chani? Ikuyenda mu nthawi. Chinthu chimene chimayenda kudera limene linaponyedwa nthawi chili ndi tsoka chifukwa chimapita kupanga expire. Nthawi ndi choopsa kwambiri, imaposa asidi, imanyenya chinthu. Amen. Kodi zikumveka zimene? Imatani? Chimanyenya. Kazi kumveka zimene? Simaliona nyumba hiyo. Mwaliona nyumba hiyo. Mmene mukuioneramo kufika mawa nyumba inoyo ikala kuti ikuluza. Kazi kumveka zimene? Ikutani nyumba hii? Ikuluza sikukokera. Ikamaza fika date ngati yomwe ino imene iyi ata yaluza. Sikukwera chifukwa zinthu zonse za dziko lapansi zinayikidwa mu nthawi. Amen. Kazi kumveka zimenezi? Ndiye ngakhale maulaliki mautenga Baibulo mmene anayalira zinthu zawo anaziyala posata socha nthawi. Kutereku mmene tikunena kuti sopano tili ku nthawi ya kumapeto musamayese zimene zizinthabwala tikuchita ndi nthawi ndipo nthawi si yomwe ija. Pali kulankhula kumene amalankhula anthu a sayansi amanena kuti adziko lilozungulira zimene zinali ndi zimene zizakhale kusogolo ndipo dziko lizakhala cha choncho nkumapanga mapulani azaka zambirimbiri. Koma ndikuwuzeni nthaka iyi ili ndi nthawi. Ndipo ngati pali chinthu chimene Lucifer amachiopa ndi kulengeza ku mamembala ake mpaka na ine anandiuza ndi chinthu chimene iyeyo amalepera kuchiretsa ndi nthawi. Amanena kuti ndilibe nthawi, koma ndizoona chifukwa Baibulo likunena wonena ndi Petro ku buku lake la Petro akuti akuona kuti kansali lakacha. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Mukamamva zimenezi cha mpingo wa Mulungu mumati bwanji? Mukamamva kuti ngakhale Lucifer okhala ndi mapiko okhala ndi ulamuliro mpaka na kumuuza Yesu kuti ndikupasa chilichonse, koma ali ndi chinthu chimene akukanika kuchisunga ndi kuchiretsa ndi kuchimisa chotchedwa nthawi. Mpaka Petro mwana wobadwa dzulo kwaloza kuti awa watu kanthawi katanya. Kodi zikumveka zimene? Awa kanthawi kata kutere kukuchedwa ndi Satana ndi kuchedwa ndi munthu oti alibe socha mukhala naye koma kanthawi kota chikundhawi ikupita ikatha pang'ono. Choncho mmene timawerenga mabuku a ulosi amationesera sono monga tinanena kuti ulosi wa chapter number 16 muziyang'ana so nthawi imene muli. Amen mpingo. Kazikumveka nthawi izipanga value izipanga postmortem maulosi amene mumamva ncha m'Baibulo. Mukaliwerenga Baibulo muonenso zimene zikuchitika nthawi itiyo nthawi imeneyi zizakupasani chithunzithunzi monga munaona kuti ndinatengapo limodzi mwa mayiko amafumu akummawa lotchedwa cha China. Munaona pamene paja kunena kuti kungatengako zinthu folo zokha musimu janasiya zina zimene zili mpologalamu yawo ya sikisiki. Inu ana Mulungu mukangoyang'ana mudziwadi kuti Firate nje kuti watanidi ndipo mafumu ochokera kummawa apa patanidi awoloka. Inuyo musamayembekezere kuti mudzaona mafumu akummawa akuwoloka Firate. Ayi. Kodi zikumveka zimene? Inu mungochita chidwi ndi machitidwe ndi mbiri komanso history ya mayiko mene ikuta ikuyendera kolingana ndi mene Baibulo linalongosolera. Kodi zikumveka zimene? Sono pamene tikupita kumapeto mundilole kuti tibwerere pa chapter 16 kuti tipite ku Ezekiel chapter 16 cha buku la Chivumbuluso amene mumatiwerengeracha mutiwerengeranso bwinobwino kuyambira verse number 12 mpaka verse number 14. Verse number 12.
Ndipo wachisanu ndi chimodzi anatsanulira mbale yake pa mtsinje waukulu Pilate, ndi madzi yake anapha, kuti ikonzeke njira ya mafumu ochokera potuluka dzuwa. 13. Ndipo ndinaona motuluka m'kamwa mwa chinjoka, ndi m'kamwa mwa chirombo, ndi m'kamwa mwa mneneri wonyenga, mizimu itatu yonyansa ngati achule. 14. Pakuti ali mizimu ya ziwanda zakuchita zizindikiro zimene zituluka kunka kwa mafumu a dziko lonse, kuwasonkhanitsira ku nkhondo ya tsiku lalikulu la Mulungu wamphamvu yonse. Amen. Ndimafuna tiyambire pa mawu akuti kuwasonkhanitsira ku nkhondo yayikulu ya Mulungu wamphamvu yonse. Masiku amene muliwa ano amakono achichinawa amene inu ndine tikukhala mowa, ulosi uwu ukukwanirisa ndiwo wakusonkhanitsidwa kwa mafumu amene akusonkhanira ku nkhondo. Amen. Kazi kumveka zimenezi? Simunganene zakutha kwa nthawi ma events atatu asadachitike: njala, nkhondo, kuukirana kwa mitundu, zimene Yesu anazinena kutsogoloku tikupita ku nkhondo yayikulu ya dziko lonse lapansi, imene ndanena kuti chiyambi chake chinayamba kuonekera chama 1981. Amen. Pamene dziko la America ndi maiko ena aku west uku anayamba kuzunza dera la Middle East. Kazi kumveka zimenezi? Tikunena kuti kuchokera nthawi imeneyo chisokonezo madera amenewa chakhalapo mpaka liti? Mpaka lero. Komanso angakhale maiko ena a dziko lonse lapansi, mtendere unaluza njira yake. Amen. Timanena za mtenderewo, koma mtendere weniwo kulibe. Umboni uwu mukaupeza ndiko kubalalika kwa anthu a maiko. Amen. Mukamakayenda lecture mukampeza mzungu waberekera chikwama, kumfusa kwawo akuzani kuti kufinirani kuntendere. Population ya kwawoko samapitilira 2 million. Aliyense ali ndi mwayi wolandira, ali ndi chilichonse. Dziko la mkaka ndicha akufuna chani ku Malawi? Maiko anthu anabalalika dziko lonse lapansi. Africa akuthawira ku Europe, ma Europeans akuthawira ku Africa, Africa akuthawira ku Asia, Asia akuthawira ku Africa. Kodi ndi unama inanamu? Kulibe kumene kuli mtendere. Nkhondo ya chibisibisi ya dziko lonse lapansi inayamba chifukwa Pilate anapha mafumu ochokera kotulukira dzuwa anawuluka. Amen. Now pomaliza ana Mulungu muone mmene maiko aku Middle East kapena maiko onse akumawa kwa mtsinje wa Firati akugwirira ntchito yawo limodzi popanga zida za nkhondo ndi kusonkhanitsa asilikali. Tipite pa buku la Chivumbulutso chapter number 9 verse number 16. Verse number 16. Mawasogolera lipenga lachisanu ndi chimodzi, tsoka lachiwiri. Ndipo chiwerengero cha nkhondo za pakavalo ndicho 20,000 zochulukitsa 10,000. Ndinamva chiwerengero chawo 17. Ayi, bwerezani bale wangu. Ndipo chiwerengero cha nkhondo za pakavalo ndicho 20,000 zochulukitsa 10,000. Tsono Bible limanena chilichonse ndi nthawi. Amen. Kodi zikumveka? Ndiye apa ayamba kutionesa chiwerengero cha asilikali ndi apakavalo chinasonkhana liti. Chifukwa awa ndi asilikali pafupi 200 million at once. Amene akuwaona Yohane ndikuganiza kuti maso ake amafera njira, sangathe kuwawerenga chifukwa ndi ambiri.
200 million asilikali amene buku la ulosi layamba kuanenera. Amen. Kodi zikumveka zimene? Kodi chiwerengero cha 200 million asilikali chakwana liti? Sopano tili mu mwezi wa nambala 11, chikwanire ni chiwerengero cha asilikali okwana 200 million kumaiko amene anaoloka cha Euphrates River. Kazi kumveka zimenezi? Chimene ana Mulungu muchidziwe, mukayambe kupanga kaye kafukufuku. Kodi ulosi wakusonkhana kwa asilikali 200 million wakwaniritsidwa? Mukawerenge China ikakupasani chiwerengero cha asilikali amene ali nawo. Mukawerenge Japan mukapeza chiwerengero cha asilikali amene ali nawo. Mukawerenge Russia amene akupunguka naonjezera. Russia wafika ponyengerera maiko aku Africa ndikumuuza kuti visa free. Anyamata thamangani muzita muzibwera some talking ndiko kungokwera kabanza ndili ku Russia akafikira kundipasa cha mfuti. Kodi zikumveka zimene? Akusonkhanisa chiwerengero cha asilikali angati 200 million. Kodi Bible li tikamaliwerenga timalimva bwanji? Amen. Tizilimva molingana ndi nthawi. Zinthu izi zindi zakanthawi zitha. Amen. Ziyenera kukwaniritsidwa zithe tikapeze zina. Anzathu tukumwamba sakupanga izi. Simukumva ine? Kumwamba anzanu sakulimana ndi Ezekiel 4, Ezekiel 5 ayi. Kulibe, kuli Bible. Akuwerenga 25 Yohana. Uku. Izi nzakuti atikira ife. Chifukwa kunoko Mulungu anasiyako cha. Amen. Uku kulibe cha. Kumene kulibe nthawi, kulibe soja. Zikumveka kodi zimenezi? Amen mpingo wa Mulungu. Sono tentisi mvesesani kuti zinthu zina zisangotidutsa. Chifukwa zikatha izi basi zapita. Tikangopezeka mchinyanja cha moto. Chifukwa nthawi yake tinalephera kugwiritsa ntchito, pa nthawi yake ana Mulungu sitinamve. Amen. Ndiye mwaliona pamene pagulu ndi asilikali pafupi 200 million. Amen mpingo. Sopano inu ngati ana a Mulungu amene mumawerenga Bible muyenera muzifufuza kuti Chivumbuluso chapter number 9 akuti anaona masomphenya asilikali osonkhanawa. Kodi akusonkhana kuti? Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Akusonkhana kuti? Ndiye Chivumbuluso chapter number 16 wayesera pang'ono kukuta nini? Kukutsegulirani kuti ayi ndi mafumu akumawa. Amen. Amen ayese kusonkhanisa asilikali ati? Amen wawa. Amen mpingo. Kodi zikumveka izi? Sopano tatiyeni muone buku limeneli la Yohane chapter number 24. Tiambire verse number 22. Yohane chapter number 24. Verse 22. Mulibe mulija uyambira ja chapter 21 yo Mateyu ndadi Yohane ndikufuna Mateyu 24. Pepani mpingo 24 ali ndi verse 21 mpaka 24. Etienne. Verse number 21. Pakuti pomwepo padzakhala masauko akulu monga sipadakale otero kuyambira chiyambi cha dziko kufikira tsopano inde ndipo sipadzakhalanso. Timumva ameneyo ndi Yesu. Amen. Iyeyi akudziwa nthawi kuti maiko a dziko lapansi azasonkhanisa magulu achani asilikali kumathamangira ku 200 million. Gulu limeneli ndi limene Lucifer adzaligwiritse ntchito pobweresa masauko. Verse 21 bwerezani. Pakuti pomwepo padzakhala masauko akulu
Sobono mukangomva mawu akuti pomwepo sakunena siku limene amanena mawu ayo. Amen. Akukuponyerani kucha kutsogolo mu nthawi imutu mmene. Amen. Ndiye kuti kuli nthawi imene idali patsogoloko ndi kuchoka kwa iyeyi kupita kumwamba. Ndi akuchenjeza mpingo kuti nditachoka ine kutsogoloko pomwepo padzakhala masauko. Amen mpingo. Kodi masauko amene wadzakhala ndi ndani? Mukumbukire kuti kagulu kena katanyamula uthenga wakulambira kuti akamulambire Yesu mu Mateyu chapter number 22 ananthawa Herode amene anamukonzekera kuti akamkwapule makofi. Anyamatawa kanakamenyedwa ku nyumba kwa Yohana kwa Herode. Kodi sikumveka zimene? Ndi anathawa cha nthawi ya kuzunza inali isanakwanire, chifukwa Bible pano likuti masauko awa adzabwera kucha. Mwayiona nthawi ya anyamata atatu sinakwani. Ndiye chinachitika ndicha ndivumbuluso kuti tateremo tisabwerereso ku nyumba kwa Herode. Amen. Tisingopita. Ndiye kuti mpingo wanzathu pali nthawi ya mpingo umene ulalikire osadusa ku nyumba kwa Herode. Amen mpingo. Kuti tili limodzi anamu. Tapeza ife agona kumandaku. Anapita ali ndi uthenga wabwino akuyembekezera tsiku la mzukiro, analalikira koma sanadusa ku nyumba koma anyamata mpingo wa kumapeto malinga ndi ulosi akalalikira iwowa adusa ku nyumba Kodi sikumveka zimene zanamu. Amene wawazivute zitani adusa ku nyumba kwacha. Chifukwa Yesu akunena mawu mu buku la Mateyu akuti uthenga wa mtendere udzayenera kulalikidwa ku dziko lonse lacha. Tsopano akati dziko lonse lapasi State House ayipatula, Ngwenya ayipatula, Balakisi ayipatula, Saidi Sata ayipatula. Uthenga udzayenera kulalikidwa. Ndiye mmene mumu tikunenamu, mmene tikumamuopamu, ndiye mu nyumba za Herode. Payenera kukhala kampingo kamene kakafike ku nyumba kwa Herode, kakafotokoza in a calculated statement za ulendo wopita kumwamba. No fear. Tikafika komwe ndadanawo pana kunyengererani ndanzedwa kummawa koma ife sitikunyengerera. Mukauzeka ngadana kunyengerera Herode ndanzedwa kummawa koma ife tikupeza komweko ndipo tikulunjika chintunji kwa uthenga uwu ndi wa mtendere ukuyena kufalisidwa dziko lonse lapansi. Ndiye tikufuna akazi woche amene ati atenge uthengawu chifukwa anyamata anzanu analambalala kwa Herode sanata. Kazi kumveka ka. Sopono Herode sakufunika ufumu wa Mulungu. Sakufunika kupulumuka. Nchifukwa chake mutimve lero tizilunjika komweko. Amen mpingo. Ndiye tikufuna kagulu kamene kakathyole mipanda ya mikango. Kwa Herode ko kakapereke calculated statement, the details za kufumu wa Yesu Kristo. Kuti tikatikulapa amfumu tikunena cha. Anduna tikatikulapa ndicha. Tikuuze ni kusiyana pakati pa chalichi ndi ndale. Direct. Nzanga ophunzira dandiphunzisa Chingerezi. Akuti brother Twain, cash talk doesn't break a friendship. Amen. Kodi tikumveka namu? Cash talk doesn't break a friendship. Ndiye ni mankonda nkulamende. Chimuntu ichi. Basa akafika amatamu ndiuza mbale wanga mukusiwa vuto lanu inuyo vuto lanu. Tikagwirizana nthawi. Mumakonda kuyiponya cha nthawi. Ndiye ineyo mbale usakunamiza. Business tili kunja atu pamenepo kupanga ndi munthu otaya nthawi. Musindika? Kutero kungatiti zasiyane pa business. Ineyo simusunga cha mumachuluka kuvomera ukumubwera onana nawo pa ola limodzi anthu 5 mapeto ake mapezeka kuti ine sitinagumana mwamva chimwene inu ndanzanga muchiona chikuwerenga magobiri kundipasa chikunimenya kusana kechitoko mbale wanga doesn't break a friendship inu ndanzanga na investa ndani imene makosana
So muzive kuti nthawi inawakwanira anzeru akumawa koma inali isanakwane iyo pa verse number 21. Amen. Ndiye kuti inuyo mukuyenda mu nthawi muyenera kuti kanthawi akaka mukumane nako ngati sinu pali gulu limene likumane ni nthawi iti ya pa verse number 21 ya Matthew chapter number 24. Tiye mbale wangu Verse number 21. Pakuti pamwepo padzakhala masauko akulu monga sipadakale otero kuyambira chiyambi cha dziko kufikira tsopano inde ndipo sipadakhalanso. Koma timakosana uyuyu akulankhula ndi mkulu wa Mulungu akatundu achanakwera pa mtanda. Mukukumbukira ine amene anakhomedwa misomali mukuwakumbukira ine sinangothera pa maliro Yesu amwalira ngati mmene angamwalirira twaibu mbiri yawo sinathere pamene pa kodi zikumveka zimene anatsitsidwa ndi kupita ku manda zikumveka kodi mastepe awo Lucifera ndakuuza line nacheza naye anandiuzapo ineyo kundiuza kuti mmene amatsika mastepe 1 2 3 kutsikira kumene tinalife macheyi amizimu imene tidayimanga amaduka mpaka podzuka anatuluka naija mpaka kukaonekera ja ndikunena mastepe okha mmene amatsika kutsikira kumanda ndinali ndikujenjemera. Kodi zinali zamasewera zinali zama ife tula imene tinali anthu 80 pa msonkhano umene utikukambirana ndi Satana tonse tinakuti chonchi amanena misozi kuta ikugwa ali mtu siku ili la mkumano sanaoneke ngati chirombo choopsa koma ngati ngelo wakuuka hali ngwenya mata ife kuchita chini kumuyang'ana pasi pacha safa la sapato inukulibe sapato kuli sapato kumwe alibe sapato akulema koma ndikuyang'ana pasi ndikuyang'ana mene zaongokera zala akungoti handisamu kwavuta anthu pali handisamu ngona musana miza handisamu azimayi musachedwe palibe handisamu mungakuna handisamu ndi Lucifer kwalizikuveka sini akuoneka bwino koma akunjenjemera akufotokozera nthawi itakwana yotsikira kucha kumanda kodi zikumveka zimene mkulu amene wamoyo ndi amene akufotokoza pano verse number 21 mukuimvayi uyuyu si Yohane uyuyu si Mateyu uyuyu si Peter uyuyu si Daniel uyu ndi mkulu wa moyo mpulumutsi Yesu Kristo amene adawombola inu. Kodi zikumveka zimene amene anakwanisa kutulusa ziwanda mamiliyoni zimene zimachita activate mthupi mwanga mkulu wache ndi kuti amene anandisungunula ine ndikunditeteza zikwanje zogwiragwira 7 days 7 hours ikangotha tikupha ndikukanika kundipha mkulu wache ndi kuti analuka defensive mechanism ya path musamayese wamba vuto la Kirisitu Yesu yimuma mtenga ngati nyoni sa nyoni twa mavuto anu amene bola ife amene tinatuka ku Satani timamulemekeza ko bwino koma inu mbanjerera sina ngasimunaone mbavu yake mwabadira momo mwakulira momo ndi zambu yanu kodi zikumveka zini amen sima mumva mbaleze mbele pa akuti sisi yapindi yambu yache azembele nani bakali zikumveka kodanamu sobe mtikunena panoi ndi Yesu sobe inu chifukwa chizolowezi muma mpanga anda estimate koma mkulu ameneyi ndi amene wagwirisa cha nthawi. Amen. Mukukumbukira kuti nthawi pamene amati kwatha Bible limaticha hakuti dziko lonse linachita mdima kodi zikumveka zi zivomere ni mwini wake wacha ndi Putin ameneyo ndi Bush uyu ndi Papa liwo ayi msamasewere abasa president achipembezo mind you be careful awandandala achikulire amakhala pafupi ndatate Bible likuti ali kudzanja manja la Mulungu kumwamba mkulu wache ndi uti ndi ameneyu ndi amene akulankhula mawu pa verse 21 talankhula bale wanga kuti chani pa verse 21 pakuti pamwepo padzakhala masauko akulu
monga sipatakhala lotero kuyambira chiyambi cha dziko kufikira tsopano inde ndipo sipadzakhalanso. Tiye mbale wanga. Verse 22. Ndipo akadaleka kupititsidwa masiku awo sakadapulumuka. Tsopano mwaimva eti ndiye kuti anyamata amene munapanga sukulu simunganene za masiku osatchula nthawi. Mukamaphunzira za masiku nthawi imakhala padera. Siku ndiye chanicha? Kodi siku limalengedwa ndicha? Ndiye uyuyu akuti koma akadapanda kufupikisa cha ndiye kuti mwanjira ina inu ndine tisayembekezera kuti zinthu zinzazitali zinata. Amen please. Zikumveka kodi? Anafupikisa. Musamadanda ule makobiri akapezeka lero mmawakuta chifukwa nthawi yokhala ndi makobiri ndiyo fupikisa. Amen. Musamadanda ule babanja ngati pali mtenderero mmakangano chifukwa nthawi inafupikisidwa. Kodi zikumveka zimene? Amen. Mmene ndikaonekera bwino ine ka black beauty lero ndakalata makwinya chifukwa cha nthawi inafupikisidwa. Ndile mmene ndalili muja nthawi tayang'ane nazimu nanu aziyana anu tsopano nthawi ndiye ifupi. The Bible likuti zikadakhala zovuta kwambiri akadapanda kufupikisa cha nthawi. Now mukamayang'ana ulosi musiyang'ana nthawi yote kuti great army mipingo yambiri kuganiza kuti ayi msogolo tiyembekezere kwina kwacha kuti nthawi ina yache kayalitikaya iyayi akuchita gathering momentum. For Bible atiuza kuti filate ndiye pakonzeka njira ya mafumu ochokera kotulukira dzuwa. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiyakuti nthawi ya chisausoyi yafupikisidwa. Zikumveka chabwino. Mukayang'ana mu nthawi yofupikisidwayi ndi imene ikutakataka lerolo. Amerika imati yambe nkhondo ya dziko lonse lapansi pokaombera Iraq zinapitirira zinathera paja tonse tinachalira kuti koma na walodi ndi pamene Russia wayamba kumenyana ndi Ukraine yapitirira. Kodi zikumveka zimene? Na mmene India yangotenga pakati paja mukukumbukira inu India inatenga ngalawa zawo zonse za army mabwato ankhondo onse anaponya pa nyanja. Zikumveka musayiwale kuti amene aja ndi amene akuchita akulamulira korido yayikulu kwambiri ya pamadzi yodusa katundu kupita ku mayiko ni ma Indians. Amen. Kodi zikumveka zimene? Koma India ndi ndani ali kumawa kwa msinje wa Firati. Kodi zikumveka zimene? Anatumiza asilikali awo ndi anali paliponse nyanja yonse mpaka Amerika jenga mabwato athu adusa kuti. Kodi zikumveka zimene? Russia kutumiza nangatipanga bwanji tirigu wathu ndi miyala idusa kuti anyamata India. Kodi zikumveka namu? Koma nkhondo imati ichitike inachitika ngati sinachitika. Bible likuti anafupikisa. So panoto izi ndikunena zini materasi sikuti nkhani yeni yafika iyayi. Amen. Tilowa mchisauso posachedwa anamu. Amen pia. Kodi zikumveka zimene? Kuti tikapange msinje waukulu umene Yesaya akufotokozera. Ana Mulungu Yesaya mukamuwerenge mozama kwambiri mukakafika kunyumba. Amen. Mukayambire pa verse number 1. Mukaona akatundu olekanalekana mpaka muzikafika kuntunda kucha mukakhumudwa. Amen pia. Kodi tili limodzi anamu? Tili limodzi anamu? Sono limeneli ndi gulu limene likuchita ndi nthawi imene tili moyo. Tisasewere nayo nthawi ya Mulungu. Ufumu wa Mulungu ulibe mkazi kapena mamuna. Amen. Mayesero amene azandigwere ine sazakhala achikazi. Mayesero amene azagwera ayaya sazakhala achikazi kapena achimuna. Mayesero ndicha ndamodzi. Amen. Mumpingo woyambirira wa zaka 100 zoyamba amene anayendapo mchisauso choyambirira. Amen. Kodi mukundimva namu?
Ameni. Kodi tikumvana mpingo? Tikumvana mpingo? Boma la Roma pogwira mpingo anagwira akazi ana ndazi baba. Onse amabwera mnyumba ngati ino kutseka pati pakhomo ngati apo. Kuyasa moto chose chino ndi ana omwe opera muti. Iye amene watikadi yese kung'ona amatenda gulu lonse azimayi azibambo ndi ana omwe amatseka zibinjiri mkhutu asamve ngakhale kulira. Kodi tumve akavala zipewazi zimakhala nditi maliboni timene amatseka natocha kiye mkhutu basi akungoona kwa masakuta kaya muziti mayo ndisire mwana wangayo sakuta sakumva. Iwe John sakumva iwe John kamango kwapula kuponya kumikango kuponya kung'ona. Kodi zikumveka namu? Imene inali nthawi ndiye nthawi inapita sopono tikulondola nthawi ina ndiye Baibulo Yesu akunena za nthawi itiyo imene yachisauso chimene ndi chachikulu komango chifupikisa afupikisa nthawi yache. Ameni pino. Kodi zikumveka zimene? Ndikunena mubwereza ana Mulungu ntchito ya Mulungu tikugwira mdziko limene likuyendera nthawi. Ameni pino. Koma tikupita kwathu kumene kulibe nthawi. Inuyo mukadzapulumuka kudzera muimfa mukupita ku dziko lopanda nthawi. Ndi chifukwa chake kumeneko mukakhala eternity moyo wanu wonse wosatha mukakhala zaka 10,000 simunayambe, zaka 2 million simunayambeko, zaka 17 million ngakhale 1 hour sinakwani. Kodi zikumveka zimene? Zaka 16 billion sikunache. Kodi zikumveka zimene? Chifukwa ndi eternity kulibe nthawi. Zikumveka zimene? Koma nawaso ukangopuluza baba ukangofoira gemu iyi ikangokuponya baba kufoira pwenye wafoira wagwera ku Gahena wagwanayo chifukwa kumene kuso kulibe nthawi ndo livesi. Kodi zikumveka zimene? Kulibe mpata kuti ayayi ndikaonera kwaje mbere koko ndikalapira kumene kulibe. Zikumveka kodanamu zathera pati zathera pompo. Kodi tikumvana namu? Chifukwa chake pamene tikuchita Khristu chathu tichite mosamala. Ameni mpingo. Pamene ndikupita kumapeto tatiyeni tiwerengeni buku la Ezekiel chapter number 38 limene likugwirizana kwambiri ndi ulosi wa pa buku la Chivumbuluso chapter number 16. Chapter number 38 ndi masomphenya a Ezekiel. Ndiye mungu yambira pa verse number 1. Amen. Ezekiel 38 verse number 1. Also kolera aminiratu zakulambirwa kwa Gogi. Yeah. Verse number 1. Ndipo anandidzera mawu a Yehova akuti verse 2. Obadwa ndi munthu iwe lozetsa nkhope yako kwa Gogi wa dziko la Magogi. Mumve pamene iwe obadwa ndi munthu. Amen. Amen mpingo. Amen mpingo. Ndikubwereza kachinayi. Amen mpingo. Ndipo mawu awa ndikwabwereza kachinayi ndakhala ndikunena kuti pali obadwa ndi munthu mukamapanga zinthu zanu no matter munadalisika bwanji how talented are you koma ndinu obadwa ndi munthu. Amen. Kodi zikumveka zimene? Ndipo ngakhala adzachoke ngati ngelo na amafotokozera zinthu mozizwisa, don't underestimate that person kumuponya pa mneneri wa Mulungu pasopo. Amen. Chifukwa ndi obadwa ndicha. Musafikire muyesu amene opanga papa sakumva munthu. Bible likuti musamamu yese wina atate pakuti Mulungu wanu ndienda mukangofika muyezo owayesa anthu kambaka kuti akutambasula malemba akukwanisa kukupemphererani kaya ni majiki anji mukugwa mukusanza kaya mukuchira kaya mukubereka kaya mukulemera kudzera mpemphero la ameneyo inuyo nkutumbwa nkuyerekedwa
pamuyezo ompanga muntu ameneyo papa gahena kuti woyo. Ndikakupezani kugahena. Amen. Kodi zikumveka zimene? Anthu akakupezani kuti kugahena. Ine ndikapanda kuchita bwino ndikakupezani kucha? Kodi kuzumveka namu? Amen mpingo. Chifukwa momuyika munthu. Bible likuti musamamuyese munthu kudziko lapansi. Kumpanga cha? Atate munthu. Munthu? Kukhala atate anu? Pakuti atate anu ndinda? Ndiyenda? Ndiye inu? Ambewe ndatate anu. Amadaliso ndatate anu. Ankola Bushiri ndatate anu. Chipende atate anu. Taona ni atate angoti mpwe kumalawi atate uko atate nzisakasa atate angoti mpwe dziko lila dzazanja atate achinyengo aberaliti atate. Bible likulesa kuti munthu atikhala cha atate womu nawo matatewo Bible amawerenga ndi kumalekerera matemperero amene wo wadzibwera pa iwo. Papa yes kuvomera chinyengo akuta kwabwera dota kwabwera madota akunena asungu anati wacho kwa sekondari afuna pemphero ndikomana ndi dota akumana ndi dota iwo lili dota wacho waberekera kuti ana Mulungu. Bible likunena chilungamo pano. Amen mpingo. Ndiye uyu akudzika poyera waukana mulandu wa atate ndi akuti obadwa ndi ndipasa zakuti iwe yani akulemekeza pamene obadwa ndi munthu iwe. Amen mpingo. Kuti sikumveka namu tisikhala ni malire aulemu pakati pa nzathu. Amen mpingo. Talemekeze ngati anthu amene Mulungu wadalisa ndi mphaso koma tisafikire pamuyezo owatchama papa satate athu ayi. Amen. Ukakhala ine ndabuka nani ine si papa wa munthu. Amen. Ine ndi mbale wa munthu. Amen mpingo. Kodi usikumveka ngodana ine ndi papa wani ine ndi mbale wanda. Amen mpingo. Zikumveka ngodi brother tribe mbale nda zathera pati. Kodi zikumveka namu koma kungoyerekeza papa ndakukanira asindizavomeraso uzayerekeze papa tribe sindiza papa ndipempherere papa ndizadula from nimadula te olodizipa kuti uli chipatala koma kwangoyerekeza ukudwala iwepo kundinena kuti papa mundipempherere nimadula. Ine si papa ine ndi atate iya ine ndi mbali. Amen pi. Ezekiel kunena mawu tiye mbale wanga. Verse number 1. Ndipo wanalidzera mawu a Yehova akuti verse 2. Obadwa ndi munthu iwe lozetsa nkhope yako kwa Gogi wa ku dziko la Magogi ndiye mfumu yayikulu ya Meseki ndi Tubala. 3. So tamvera verse number 2 tiye werengeso kawiri. Obadwa ndi munthu iwe lozetsa nkhope yako kwa Gogi wa ku dziko la Magogi ndiye mfumu yayikulu ya Meseki ndi Tubala. Amen mpingo. So bano Bible layamba kutionjezera mafumu ena akumawa. Amen mpingo. Ndiye akutipasa Gogi ndi Magogi. Amen mpingo. Akutipasa ufumu ndi mafumu. Amen mpingo. Amene ulosi ukwaunika ngati limodzi mwa dziko. Verse number 3. Munenere mochitana naye mzidi adero Ambuye Yehova taona nditutana nawe Gogi iwe mfumu yayikulu ya Meseki ndi Tubala. Verse 4. Amen. So bano Bible ikuti ndikutsutsana nawe iwe mfumu yayikulu ya Meseki ndi Tubala. Amen. Amen. Tasunga ni Meseki ndi Tubala tiye musi.
verse number 4. Ndipo ndidzakutembenuza ndikulo. Verse number 4. Ndipo ndidzakutembenuza ndikukowa m'chibwano mwako ndi zokowera, ndikukutulutsa ndi nkhondo yako yonse, akavalo ndi apakavalo, ovala mokwanira onsewo, msonkhano waukulu ndi zikopa zotchinjiriza. Amen. Mbale wanga lima pamenepo chifukwa kumeneko chichewa chivuta kumva. Amen. Kodi chikumveka pamenepo? Koma mwachidule buku la Ezekieli likutipa saso ndandanda wa anthu onjezera pa mafumu ochokera kuja kummawa. Ndiye kuti nkani muyipeze pamenepo mumpeza Lasha. Amen. Amene akuberekana bwino ndi China. Koma kumene kwadusa makosana amenewo ndimafuna iweyo undipezere pamene pali mawu akuti Gomeri komanso Togarima. Ndiye zitsika. Verse number 4. Verse number 5. 6. Verse number 6. Gomeri ndi magulu ake onse, nyumba ya Togarima. Ima ndi pamene ndimafuna Gomeri ndi Togarima onsewa nyumba ya Togarima. Pano sopano akuona banja limene likupanga mafumu owoloka msinje wa Firate ali nyumba ya Togarima. Amen. Amen. Kazi kumveka zimenezi. Ino amene mukufufuza mukapeza kuti Lasha watsegula kanyumba ka Togarima kamene waitana atsogoleri onse asonkhana paja. Amen. Kunyumba ya Togarima akunena kuti tiyeni mpingo wa Mulungu mupeza kuti imeneyo ndi Japani, Indonesia, Korea, Cambodia, Vietnam, Ethiopia, Libya, pang'ono Chad. Amen. Onsewa akupanga nyumba ya Togarima imene mfumu yawo ndi Lasha Kushi. Amen. Kodi tikumvana ameneyu ndi amene wasonkhanisa timaiko tonse takummawa kuti akasonkhanise gulu lalikulu kwambiri la nkhondo limene likachite nkhondo ndi oyera mtima. Koma mukamamuwerenga Ezekieli chifukwa cha nthawi kutsogoloko mukapeza kuti tsopano maiko akwazungu m'malo mopita kukalimbana ndi mafumu akummawa akajoinana ndi mafumu akummawaja onsewa azikalimbana ndi Yerusalemu. Amen. Mpingo kodi zikumveka? Zikumveka kodi? Chifukwa chake mukapeza kuti papa ali pamgwirizano kwambiri ndi bungwe la United Nations, mogwirizana ndi ufumu wa America. Amen. Mpingo kotera kuti mmene ndale zikuyendera zikukwanirisa ulosi wa kumapeto anthawi ya pasi pano. Amen. Mpingo wa Mulungu kodi tili limodzi pamene? Daniel chapter number 11 verse 44 ngati ilipo timalizire pamenepo ana Mulungu kuti lizipita. Daniel chapter 11 44 verse number 44. Koma mbiri yochokera kummawa ndi kumpoto idzamvuta, nadzatuluka iye ndi ukali waukulu, kupha ndi kuwononga konse. Mwamva mawu akuti koma mbiri yochokera kuja ndi kuja pamene pakukupasani maiko akutsidya kwa Euphrates River mukwera mtunda kumukantenga America. Ndiye kuti akupanga chinthu chimodzi, akachitebwa akalimbane ndi sasa la oyera mtima. Amen. Mpingo kotero kuti mukamamvera mawailesi, mukamawerenga news, mukamaona mauthenga olekanalekana ndi kumva zina ndi zina,
Yesu ananena kuti mukadzayamba kumva mbiri za nkhondo uko ndi uko, chizakhale chizindikiro chakuti tsopano ulendo wa nthawi yapansi pano wasala pang'ono kukocheza. Ameni mpingo. Yesu sali kutali, inde ali pafupi. Amen. Kodi zikumveka zimene? Zikumveka kodi zimene? Akupereka lonjezo mu chapter number 12 cha Daniel, verse number 1. Verse number 1. Ndipo nthawi yomwe adzauka Mikaeli kalonga wamkulu wakutumikira na anthu a mtundu wako, ndipo padzakhala nthawi. Taima nikaye mbale wanga. Tawerenganiso kawiri. Ndipo nthawi yomweyi Tikumvana kodana Mulungu. Bible likutipasa sochani pano? Nthawi. Ndiyakuti nthawi yomweyi zinthu ndi za nthawi ana Mulungu. Zikumveka kutereku pali kanthawi kamene Mikaeli olamulira mtundu wako iwe Daniel. Amen. So Mikaeli uyu akadzayimirira nayimirira, anayimirirapo mu nthawi imene atumwi amaphedwa kukhala mbali ya Mulungu. Amen. Iye sanali kuwalanditsa kuti asaphedwe, koma anachita kamva chikhulupiriro. Kasakumva munthu kani. Kodi zikumveka zimene? Mikaeli anali pomwepo pamene Petro amasondosedwa mutu, analola asondosedwe mutu. Mikaeli ali pati? Ali pomwepo. The entire system ya Mikaelism inangochita kava chikhulupiriro cha Petro. This is the gift we have imene tikuyembekezera kuchoka kwa Mulungu. It's the covering ya chikhulupiriro. Amen. Tupi linyenyeka, katundu alandidwa, anatu aphedwa, ndalama zathu zilandidwa, chuma chathu chitha, nyumba zikhala zaboma, koma support imene tilandira from above is the covering ya chikhulupiriro. Amen. Ndiye boma lizisadabwa ngati mmene anadabwira mu nthawi yenero pamene amapha Polikapu ndi anzawo. Amen mpingo. Inu munaona china Tomitayi akudabwa Mnyamata akukwera mastepe kupita pa staki ya moto. Nantindi alipomwepo, wana wamuyikira potero, mkazi wa Polikapu analipompo, azukulu acha anayika pamodzi ngati ulemu. Pa VIP asiyang'anizana nawo. Kuti mwina iyeyo poona anache akuzidwa asiye alemekeze Satani. Kodi zikumveka? Koma Mikaeli olamulira mtundu wanthu ako azatsika na ateteza ndi anamuchita kava. Amen. Iye ananyamuka polola moto uta ndipo Anyamata anayasa moto pa mitengo pa. Inu mukudziwa moto, mukudziwa moto, mukudziwa ululu wa moto. Unayaka pang'ono ndi pang'ono, pang'ono ndi pang'ono, mpaka Mnyamata ananyenjeka yense. Funso langa ndila kuti koda amamva kuwawa. Chikhulupiriro chinali chitachitidwa kava, chinali mufiriji. Kodi zikumveka zinu? Chinali mkati mosisira mwa tempuricha yokwanira kutetezeka mkati mwa moto. Ndiye amamva ulendo onyamuka. Stefano mnyala itaunjikidwa. Kalonga wolamulira mtundu wako, verse number 1 Daniel chapter number 12. Anamuchita kava. Nyala amagenda pa Nyamata chanjama. Ndiye akuti ine ndikuona kumwamba kwa makotseguka. Ndipo ndikayang'ana kudzanja la manja, ndikumuona Yesu akhala pa dzanja la manja la Atate akundidikira. Stefano akuyembekezera ulemerero wa Mulungu. Kodi sankamva kuwawa? Ana Mulungu, support imene tizalandire sikuti simusapita kundende, ayi adzalowa nyumba ndikukumangani palibe akakuyimira ni noloya. Kazi kumveka zimenezo. Akaponya mphusi, no defense. Sikis zikanyambita, no defense. Uzuzu ochokera ku Malaysia umene auodawu adzauka
ukaponya ndende no defense kudzaluma. Amen. Muzadwala kumeneko. Amen mpingo. Muzasanza kumeneko. Muzatsegula kumeneko. Amen. Muzafika pakuti moyo ukutuluka mthupi lanu. Koma chimene mutsikadabwa nchakuti ingakale ivi ni ganizo lokha lakuti koma ndibwerere ndauze kuti pepani osapezeka. Calvary. Verse number 1. Tawerenga sombani. Daniel chapter number 12. Verse number 1. Ndipo nthawi yomweyi adzauka Mikaeli kalonga wamkulu wakutumikira ana anthu a mtundu wako, ndipo padzakhala nthawi ya masautso singakhala yotere. Ndiye musadandaule, Bible muzili mva chichewa. Chisautso chichisanaimirire ayambe kubwera nda sakumva twanthu. Chisautso chisanayambe kubwera ayambe kubwera nda. Ntchito ya Mikaeli ncha kuyenda mungwenya musate 6 mwaka pili kuntandire kwa mwambakulu paliponse kupita nachita kava chikhulupiriro pa kaka ndipesa ndikulima dimba ketulo kaya ndikeni ili manja pa. Amen. Amen. Amaya kufika sima pa ada Afrika. Koma pamene azizamveka Mikaeli chitetezo choteteza chikhulupiriro at the same time abambo olezera chizakhala chikwaponya pa sene chitidwe kapo kungoti gogogo ndi ndani kodi ifa polisi mumapemphera chipembedzo chanu ha paja tose ine katolika akuziwa kuti akuthawa ausali chimenecho chimenecho sizifuta ile. Amen pi. Amen pi. Uyuyu ndikalonga amene ati atsike kumapeto. Amen. Amainda bambo pamene tikumalisa muntima mwanu munene kuti iwe Mikaeli olamulira mtundu wanthu mundisankhe mundichite kava. Mundichite kava. Ine ndikungofuna munditetezere chikhulupiriro changa chokha. Chifukwa system iyi ya 6 zivute zitani magali moto anga apita mabanki account yanga apita basi ananga sukulu nde yataniso malichi kayabwerera ku sukulu kaya chikwanga wandakanisa kuti asatenge ma IT kodi zikumveka zimene basi nde kuti maphunziro akananga basi sapita tikangana ndamayi chifukwa mayi zimene zizi ziphunziso zisakuziziwa izi zikumveka akuziziwa izi ankola akuziziwa izi amalume akuziziwa izi mapeto wake akandinenera ndisayikidwa pabwalo ndikulesa ana kupita kuti ndipo zimene zizi zikandiponya ku msinje wa adimu. Amen mpingo. Kodi zikumveka namu? Koma ineyo mundilola Ambuye mungochita kava chikhulupiriro changa chokha. Amen. Pamene ndisituluka mu community kundithamangisa kukakhala kumene mukudziwa ndinu mukhale muteteze chikhulupiriro changa. Koma ngati anga nimange muteteze chikhulupiriro changa. Ngati unga ndipese ndi umphawi chifukwa zimene ndili nazo salangidwa kambaka chikhulupiriro iniyo mungoteteza cha chikhulupiriro changa. Ndikulakalakana nenso nditapita ngati Andrea. Ndikulakalakana nenso nditafa ngati Simon. Mundilole mena nafera Bartolomeo inayo ndipita chimodzimodzi ndiwo khulupirira nzanga. Amene verse number 1 ya chapter number 12 inuyo munadzusira kalonga wamkulu Mikaeli amene anabwera kuzachita kava chikhulupiriro nanenso muteteze chikhulupiriro changa. Mpingo wa Mulungu tentigwade pansi tipemphere.